maengx jiex daaih, dongh jauv mingh gauh taux ndoqv, guangc nzengc ziangh hoc, dongh jauv mingh ndongc haaix gorx. Ih hnoi oix nzuonx, guix hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Laengz zingh Diex Maa Tin-Hungh, bun yie maiv kuv domh mienh, jangx zuqc korv-lienh, maaih maaih haaix dauh hiuv duqv, jangx taux Maa Zuqc, laaix yie wuom-mueiz ndortv ndau. Zoux waaic nyei jauv, ziangh maengc maaih zengc haaix nyungc, kungx maiv nyauv nzauh kungx, bangc taux Tin-Hungh njoux maengc. Ziangh maengc waaic hopv diuh buoz in, paaix noic diuv guinh, dorn-jueiv zoux hoic domh mienh. Laengz zingh Diex Maa, korv-lienh guangc zuiz yie niaa. Yangh naaiv jiex maiv yangh, zinh ndaangc loz-maengc diuh jauv. Zoux bun Diex Maa, wuom-mueiz yaac liouh taux ndau. Baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mungv. Tov guangc zuiz bun, bun yie aengx maaih diex nzunc. Yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziangh maengc waaic hopv diuh buoz in, paaix hnoi diuv guinh, dorn-jueiv zoux hoic domh mienh. Laengz zingh Diex Maa, korv-lienh guangc zuiz yie niaa. Yangh naaiv jiex maiv yangh, zinh ndaangc loz-maengc diuh jauv. Zoux bun Diex Maa, wuom-mueiz yaac liouh taux ndau. Baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mungv. Tov guangc zuiz bun, bun yie aengx maaih diex nzunc. Yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. ceng-hungh nyei nyauv. Maaih Ziouv nyei waac mbuo cingx haih zoux. Maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Weic hnamv Yesu cingx jiex baamh gen. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih njien-youh. Duqv nzengc lungh ndiev daaih ganh nyei ziangh maengc. Gengh maaih lamh longc, gengh yaac maaih ziex zingh. Mbuo zuqc zuoqc Ziouv maaih hnamv nyei hnyouv. Tov Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh mbuo zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Weic hnamv Yesu cingx jiex baamh gen. Maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih njien-youh. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei ziangh maengc. Gengh maaih lamh longc, gengh yaac maaih ziex zingh. Mbuo zuqc zuangx Ziouv maaih hnamv nyei hnyouv. Tov Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz benx ndau wuov lengc jeiv haic nyei muonz, dorh duqv cuotv daaih yie naaiv buangh mienh muoz yie naaiv dienx taaih. Laah, ih muonz mbuo daaih zoux deix hnyouv fai naaiv fai mbuo deix mienh muoz oc? O, lengc jeiv nyei ih muonz benx leiz-baaix feix muonz, mv zeiz zingh ginx waac mv baac benx daaih jiu tong wuic nyei muonz oc, ga'kaeqv. Zeiz nyei, yie mienh dienx taaih nyei wuic yiem Taiv deic oc, yiem Taiv deic wuov, yiem saeng-9 hlaax saeng-2 taux mingh taux saeng-10, 2022 naaiv laah. Nor mienh muoz, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo aengx duqv daaih buangh doic oc, yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Lengc jeiv nyei ih muonz se benx jiu tong wuic nyei gong oc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh ih muonz aengx maaih i dauh fin-saeng caux mbuo yiem jienv naaiv. Liuz hnamv daaih aav dangh mbuo maaih maanc bun qangx naaiv deix fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac, liuz aengx jiu tong deix gorngv haaix dauh nyei mbuox heuc haaix nyungc, liuz duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem haaix, yaac aengx maaih deix aengx zoux deix haaix nyungc gong yiem naaiv dienx taaih. Gengh zien naaiv, naaiv deix i dauh fin-saeng zoux gong yiem dienx taaih, maaih njaaux Ging-Sou camv nyei mv baac ga'kaeqv njiec ziex dauh haiz qiex mv baac mv gaengh hiuv duqv gorngv, o, dongh haaix dauh fin-saeng. Hnangv naaiv nor yiem ih muonz nor mbuo aengx haih hiuv duqv aengx gorngv deix fin-saeng ninh mbuo njaaux Ging-Sou yiem haaix oc, ga'kaeqv. Hnamv daaih maaih ziex dauh haiz qiex mv baac hmien nor, ih hnoi nor hiuv duqv hmien yaac dongh mbuo muangx jiex qiex wuov nor, ih hnoi duqv buatc lorqc. Haiz qiex kuh muangx haic, hnangv nor ih hnoi duqv buatc hmien yaac haiz qiex jienv orqc. Hnangv nor, mienh muoz zorqv yie bun taux mbuo yietc zungv oc, yaac a'hneiv zipv mbuo bieqc daaih orqc. Lengc jeiv nyei hnangv jangx jiez gorn gorngv nor, ih muonz mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv 8 hlaax saeng-feix 2022. Ih muonz se mv zeiz zingh ginx waac mv baac daaih benx jiu tong wuic nyei gong oc. Hnangv nor, jiu tong caux mienh muoz duqv lengc jeiv nyei mbenc jienv hiuv orqc. Yiem naaiv nzunc nor mbuo jiu tong wuic caux yiem naaiv Taiv deic nyei, mv baac hnamv jienv gorngv dingh hnoi Tin-Hungh koi jauv nor mbuo oix mingh koi wuic, muangx dienx taaih nyei wuic yiem wuov Janx-Zei Guoqv orqc. Se gorngv daux gaux jienv Tin-Hungh koi jauv nor hnamv daaih haih mingh nyei lorqc, mingh nyei. Weic zuqc wuov mbuo nyei Janx-Zei mienh muoz, muangx dienx taaih nyei mienh gauh camv jiex dieh norm guoqv nyei orqc. Jiex nor camv jiex wuov norm guoqv. Liuz nor hnamv jienv daux gaux jienv oc, liuz nor mangc gaax Tin-Hungh koi jauv nor haih mingh nyei. A'hneiv nyei mingh oc, a'hneiv nyei mingh. Mingh wuov jiex baqv bung caux naanh bung benx laaix laaix. Hnangv nor, zuqc naaic gaax Janx-Zei nyei mienh muoz, meih mbuo oix Iu-Mienh dienx taaih mingh koi wuic yiem Janx-Zei Guoqv nyei fai oc? Mborqv deix nzaangc daaih oc, mborqv deix nzaangc daaih. Se gorngv oix nor, a'hneiv haic nor mborqv deix nzaangc daaih. Mbuox gorngv, o, oix nyei oc, gaeqv deix daaih mbenc fai, oc, ih hnyangx gaeqv deix daaih fai, ih hnyangx daaih duqv dih hnyangx fai oc. Hnangv naaic nor se jiu tong deix mienh muoz liuz aqv. Lengc jeiv nyei norm ziangh hoc ga'kengx mbuo bun qangx naaiv deix i dauh fin-saeng orqc, duqv gorngv deix wuic buangh nyei waac liuz aengx jiu tong deix orqc, gorngv ninh mbuo naaiv deix i dauh fin-saeng mbuox heuc haaix nyungc, fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem haaix liuz aqv, dangh mbuo maaih maengc daaih jiu tong deix gorngv naaiv deix i dauh fin-saeng yaac maaih buonc yiem naaiv dienx taaih gu'nyuoz zoux deix haaix nyungc gong orqc. Hnangv nor da'yietv dauh mbuo tov mbuo Jiem En fin-saeng oc, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Wuov zorqv yie yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz oc. Longc hnyouv haic duqv maaih qangx buangh mbuo mienh muoz yiem naaiv wuov dienx taaih orqc, Facebook naaiv se yie heuc Zeuz Jiem En orqc. Laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx fu-sux Tin-Hungh. Wuov yiem dienx taaih maaih i norm gong se wuov zunh doz yiem leiz-baaix hmz wuov hnoi orqc, liuz aengx gorngv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc, zengc jienv wuov doqc yaac taan Ging-Sou cuotv yiem gorngv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih wuov orqc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac longc hnyouv haic weic bun mbuo maaih Iu-Mienh nyei dienx taaih liuz nor, bun mbuo aengx lengc jeiv nyei dongh maaih qangx duqv hoqc Ging-Sou nyei waac orqc. Naaiv se benx longx haic nyei ziangh hoc. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh. Yie ndau wuov zoux Tin-Hungh nyei gong yiem jiu-baang orqc, buangv ziangh hoc yiem Zingh Maix. Hnangv naaic nor faaux njiec se gorngv meih mbuo haaix dauh haih daaih duqv taux Zingh Maix nor, mv nqemh nor gunv daaih bueix naaiv orqc, jiu-baang duqv nyei a'hneiv zipv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Jiem En fin-saeng orqc. Laengz jeiv Jiem En fin-saeng se fu-sux Ziouv Tin-Hungh goux jiu-baang yiem ndiev Zingh Maix orqc. Liuz lengc jeiv nyei yaac laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh dongh ceix fuqv bun orqc. Naaiv Jiem En fin-saeng goux mangc naaiv norm jiu-baang yaac gomv duqv norm leiz-baaix dorngh hlo nyei nzueic nyei orqc. Hnamv jienv dih hnyangx fai fin-saeng? Dih hnyangx hnamv jienv aengx bangc naaiv ndau wuov gorngv deix maah orqc. Liuz dih hnyangx se gorngv Tin-Hungh koi jauv oix bieqc siang-leiz-baaix biauv orqc. Naaiv se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix nor dingc jienv nyei ndau wuov faah hlaax orqc, ziangx wuov mbuo koi bieiv zeiv nyei wuic orqc, yiem Janx-Zei Guoqv ziangx liuz naaic orqc, hnamv daaih 19 wuov norm hnoi, aengx mbuo se gorngv haaix dauh haih duqv ziangx, maaih mbenc duqv ziangh hoc nor a'hneiv zipv bieqc daaih aqv, caux jienv ndau wuov koi siang-leiz-baaix biauv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang orqc, yiem naaiv Zingh Maix. Liuz nor hnamv jienv daux gaux jienv orqc, weic Tin-Hungh hnangv haaix nor longc naaiv haih zoux Ziouv nyei gong orqc, tengx mbuo Iu-Mienh orqc. Hnangv naaiv se benx yietc norm mouz deic, benx norm mbaeqc orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ok, nor mbuo duqv hiuv deix orqc, dauh dauh Jiem En fin-saeng hnamv daaih mbuo duqv haiz qiex yiem wuov dienx taaih orqc, norm-norm leiz-baaix hmz muangx dienx taaih wuov orqc. Liuz aengx caux jienv yiem wuov porv mengh Ging-Sou nor hnamv daaih maaih camv hnoi nyei hnoi-hnoi mv bei orqc, yiem yietc buonv yietc buonv fai gorqv-kaeqv hnangv nor. Zeiz ndau wuov yietc dauh yietc buonv, zuqc njaaux taux dorng liuz naaiv aengx tiuv benx dieh dauh, naaiv dieh dauh aengx bieqc deix nyeic buonv nyungc, naaiv tiuv jienv mingh. Ninh mbuo i dauh lorqc, ninh mbuo i dauh tiuv jienv hnangv gorngv ndau wuov, se gorngv meih mv buonv dorng nor, bieqc wuov dauh wuov buonv nor, bieqc dieh dauh, yietc dauh yietc buonv yietc buonv nyei hnangv nor zipv jienv mingh. Mbuo duqv hiuv deix orqc, Jiem En fin-saeng. Hnangv nor mienh muoz, Ih muonz mbuo zatv deix hnyouv qaqv bun oc, hnyouv qaqv bun Ziepc En fin-saeng orqc. Norm ziangh hoc, norm ziangh hoc zatv daaih nyei mba'nziu nyei hnyouv qaqv se bun Ziepc En fin-saeng oc. Jiu tong deix, jiu tong deix. Bun yietc zungv, bun yietc zungv. Norm ziangh hoc bun fin-saeng ndaangc liuz, dangh maaih maanc bun wuov Fu Orn fin-saeng. Ok, hnangv naaiv nor, da'nyeic dauh oc. Hnangv naaiv nor mbuo aengx a'hneiv nyei zipv orqc, Fu Orn fin-saeng bieqc naaiv daaih liuz, hnangv bun naaiv norm qangx Fu Orn fin-saeng oix jiu tong gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz oc. Zorqv yie dauh dauh hnamv nyei mienh muoz oc, yie Bienh Fu Orn, laengz zingh Tin-Hungh yaac longx hnyouv haic duqv daaih buangh mienh muoz-doic yiem naaiv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi duqv buangh yietc zungv mienh muoz-doic. Yie zoux Tin-Hungh nyei gong orqc, yiem Baang Horn jiu-baang caux yiem Paa Laangh jiu-baang orqc, se gorngv goux mangc i norm jiu-baang orqc, yaac laengz zingh Tin-Hungh gorngv maaih qangx duqv daaih tengx jienv porv mengh Ging-Sou orqc, porv mengh Ging-Sou yiem wuov dienx taaih wuov orqc, laengz zingh Tin-Hungh. Nduov ih hnoi bun tien haa orqc, hnoi zoux gong naaiv, lungh duih mbiungc ba'laqc hlo haic naaiv, ndorm-ndorm nzengc mi'aqv naaiv. Mangc gong camv nyei orqc, yiem bung yaac mangc gong camv nyei, haaix nyungc gong yaac zoux naaiv. Butv deix haa orqc, mv baac se nyei qiex naaiv daaih hnamv daaih mienh muoz yaac jangx duqv nyei orqc, se daaih wuov cuotv wuov Ging-Sou nduov, porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nor wuov orqc, laengz zingh Tin-Hungh duqv buangh mienh muoz-doic. Bienh Fu Orn fin-saeng oc, orqc, fih hnangv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh, duqv zoux Tin-Hungh nyei gong daaih lauh ndaauv orqc. Naaiv deix i dauh fin-saeng gengh hnamv haic Tin-Hungh yaac jorm hnyouv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem mienh mbu'ndongx orqc, caux mienh hnamv mienh, cuotv seix benx mienh liuz aengx yaac hnamv mienh orqc. Liuz wuov aengx zoux gong caux mienh liuz aengx lengc jeiv nyei aengx fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih orqc, yiem naaiv dienx taaih liuz lengc jeiv nyei aengx duqv njaaux naaiv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Jang Fu Orn fin-saeng, Bienh Fu Orn fin-saeng gorngv, a'loc jiex muangx qiex nyei wuov dienx taaih njaaux Ging-Sou nor haiz kungx muangx nyei, mv baac ih muonz butv deix haa qiex maiv nangc benx muangx. Daaih dongh wuov dauh oc, daaih dongh naaiv dauh Bienh Fu Orn fin-saeng orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor, Fu Orn fin-saeng njaaux deix jiez gorn duqv njaaux deix haaix buonv nyei fai? Njiec mienh duqv haiz deix fai gorngv Fu Orn fin-saeng njaaux, duqv njaaux porv mengh Ging-Sou wuov njaaux deix haaix buonv nyei aqv? Dongh bungx cuotv nyei. Dongh bungx cuotv naaic maaih camv buonv nyei orqc, maaih camv buonv nyei. Camv gorngv lorqc, se gorngv lauh camv nyei. Aeqv, ih zanc naaiv se cuotv jienv nduov wuov Yo^han Ging-Sou wuov orqc. Yo^han wuov buonv wuov. Ih zanc naaiv bungx cuotv yiem wuov porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih aqv. Mv deix caamx nor benx wuov Fu Orn fin-saeng nyei qiex orqc, njaaux Ging-Sou fai gorqv-kaeqv? Jang cuotv baac liuz, ok, hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor mbuo duqv hiuv deix orqc, duqv haiz deix i, naaiv deix i dauh fin-saeng orqc, nor mbuo duqv haiz qiex daaih camv aqv, haiz qiex daaih lauh ndaauv aqv, mv baac mbuo mv gaengh duqv buangh hmien. Laengz zingh Tin-Hungh ih muonz mbuo duqv daaih buangh. Hnangv nor norm ziangh hoc mienh muoz mbuo aengx zatv deix hnyouv qaqv daaih bun Fu Orn fin-saeng oc. Orqc, hnangv naaiv nor mbuo zatv deix fungx deix biangh yaac duqv nyei orqc. Fungx deix biangh zatv deix hnyouv qaqv se mbuo jiu tong doic hnangv lorqc, mv baac jiu tong doic duqv hiuv gorngv, o, mbuo a'hneiv haic duqv daaih buangh fin-saeng orqc, naaiv deix i dauh fin-saeng. Ok, hnangv naaiv nor. Ok, lengc jeiv nyei mbuo duqv oix maaih hnyouv jaa deix, oix maaih hnyouv gorngv deix. Dien deix i dauh fin-saeng nyei nzengc hmien buonc. Mbuo buatc mbuo qiex kuh muangx nyei, mbuo buatc mbuo hmien mv baac nzueic nyei aqv. Buatc ninh naaiv tengx gan jienv muangx jienv mingh camv jienv mingh oc. Ninh mbuo yietv muangx qiex nor mbuo buatc hmien nor nzunc aac. Hiuv gorngv kuv jang cin haiz qiex kuh muangx gorngv hmien naaic da'hnangv norm fei naaic jangx jangx cuotv, jangx jangx cuotv ih zanc aqv. Yietv haiz qiex nor buatc hmien hiuv oc, dongh mv daaih qiex nor jangx duqv nor aqv. Gorngv zinh ndaangc wuov haiz cuotv wuov dienx taaih wuov haiz qiex yaauc gorx hnangv ndau wuov พระเอก nor, mbuo cuotv daaih hmien mv baac benx deix พระเอก nyei nyungc oc. Wuov, dauh dauh nzueic, dauh dauh fin-saeng nzueic weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc oc. Mbuo dauh dauh nzueic haic oc. Gorqv-kaeqv nor, lengc jeiv nyei gorngv taux porv mengh, tov aengx naaic diqv dien, lengc jeiv nyei gorngv porv mengh Ging-Sou naaic, maaih deix mienh nziex ninh mbuo lorz muangx mv nangc haiz fai lorz mv buatc naaic, gorqv-kaeqv haih porv mengh diqv dien bun mienh muoz duqv hiuv fai gorngv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih naaic ninh mbuo weic zuqc gorqv-kaeqv hnoi-hnoi bungx orqc, porv mengh yiem Ging-Sou. Laah naaiv ndau wuov leiz-baaix yietv mingh taux leiz-baaix hmz, Biaa hnoi nyei dorngx oc. Liuz nor, porv mengh Ging-Sou naaic cuotv yiem wuov dienx taaih, yiem wuov Fi^li^bin Guoqv wuov, bungx cuotv yiem wuov, naaiv gengh benx dienx taaih fungx cuotv naaiv oc, ndau bieqc taux camv norm guoqv, Taiv deic, Laauh Guoqv fai Janx-Zei Guoqv fai ndau wuov, Zong Guoqv fai, Zong Guoqv wuov oc, yiem norm mbuo heuc ndau wuov dienx taaih, Janx nyei waac heuc คลื่นสั้น mv baac oc, short wave, Janx nyei waac. Mv baac ninh mingh go haic oc, ninh mingh go nyei. Haaix dauh maaih dienx taaih nor, mbuo muangx. Yie hnamv daaih maaih camv dauh muangx nyei lorqc. Yie maaih ziex dauh ndau wuov youz fai gorx mbuo, muoz-dorc mbuo yiem wuov ndiev bung wuov, yie daaih heuc, wuov daaih heuc Fongc Jiem nor, mv baac caux jienv maaih i dauh gorx yiem naaic, ninh mbuo zanc-zanc caux yie jiu tong, ninh mbuo gorngv ninh mbuo muangx jienv longx haic haic. Liuz nor se gorngv mbuo mv maaih norm ndau wuov ndaaih nor, mbuo muangx yiem wuov Facebook yaac duqv nyei. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nyei Facebook wuov ninh maaih ninh mbuox hnangv naaic nor. Fai mingh taux wuov YouTube yaac maaih nyei laah. Yiem wuov YouTube yaac maaih nyei. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih yiem wuov Facebook, yiem wuov YouTube yaac maaih. Daaih doix ziangh hoc nyei oc, daaih doix ziangh hoc nyei. Mv zeiz doix ziangh hoc, daaih doix ndau wuov, wuov norm njaaux nyei. Liuz nor ndau wuov YouTube nor zungv mingh ndaangc deix mv bei oc, liuz nor Facebook dongh dien. Mv baac muangx norm dorngx duqv nyei oc. Se benx haaix dauh mbienc muangx norm dorngx. Naaiv se mv norm njaaux Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih naaiv nor, hnangv gorngv longc 5 hnyangx nor dorngx, mbuo jiex daaih duqv 1 hnyangx laah. Mbuo jiex daaih duqv 1 hnyangx. Liuz naaiv bieqc da'nyeic hnyangx, bieqc da'nyeic hnyangx aengx bieqc da'nyeic hlaax. Bieqc da'nyeic hnyangx, bieqc da'nyeic hlaax. Mbuo jiez gorn yiem ndau wuov Janx nyei 7 hlaax saeng-yietv wuov, 2021 wuov. Ih zanc naaiv se taux 8 hlaax 2022, se jiex daaih 1 hnyangx aengx caux 1 hlaax. Mbuo se laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maaih Ging-Sou, porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, haih tengx jiu-baang, tengx fin-saeng mbuo fai tengx ndau wuov maaih haaix dauh oix muangx Ging-Sou, 10 buonv 1 buonv nyei dorng mingh 1 buonv, borqv 1 buonv, 1 buonv dorng mingh borqv 1 buonv, muangx taux ndau wuov dingh deix dorh mingh taux Laauc Yaangh nor, 5 hnyangx mbuo dorng nyei. Hnangv naaiv ih zanc cuotv mbu'ziex buonv nyei aqv, gorx-kaeqv? Ndau wuov ih zanc mbuo cuotv dingh deix douh liuz nor, mbuo aengx cuotv ndau wuov Matv^taai Sou oc, hnangv nor, hnangv nor Ging-Sou cuotv dorngx aengx mingh ndau wuov Siang-Ging-Sou hnangv nor tiuv jienv mingh tiuv jienv daaih, tiuv jienv mingh tiuv jienv daaih. Ih zanc naaiv taux ndau wuov Yo^han Sou aqv. Ging-Sou naaiv mingh taux ndau wuov mbuo heuc ndau wuov Yo^su^waa fai? Da'heuc Yo^su^waa oc. Yo^su^waa, Yo^su^waa dorng mi'aqv nor, ih zanc naaiv bieqc taux ndau wuov Siang-Ging-Sou naaiv se taux naaiv Yo^han Sou. Yo^han. Hnangv nor, ndau wuov aengx tipv deix oc. Benx jeiv janx zuqc hnamv taux mbuo zoux fin-saeng nyei mienh nor, mv baac mv norm porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih naaiv yaac longx haic nyei oc. Weic yie ganh nor, yie mv baac za'gengh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv nyei liuz naaiv. Yie hnamv daaih se gorngv mbuo maaih qangx duqv muangx fai duqv doqc duqv hoqc hiuv liuz naaiv, zien-zien mbuo maaih faan ziangx benx mbuo mienh nyei. Se gorngv haaix dauh benx fin-saeng oix ndau wuov hnangv jangx oix duqv ninh nyei nzaangc oc, oix dorh mingh hoqc hiuv nor hnamv daaih jiu tong caux ndau wuov gorx-kaeqv oc fai kaeqv fin-saeng hnamv daaih wuov dienx taaih aengx haih mbenc liuz lengc jeiv bun duqv oc. Oix mbuox mbuo gorngv zien-zien ninh mv zeiz weic njaaux hnangv jangx mv sienx nyei mienh fai njaaux jiu-baang mienh hnangv oc. Mv baac naaiv mv buonv, mv dauh fin-saeng ninh fiev nyei se maaih lamh longc weic zoux bieiv nyei mienh yaac longc muangx duqv nyei oc, yaac za'gengh norm baav dorngx ndo nyei nor mbuo muangx liuz za'gengh longx haic nyei oc. Naaiv nor oix bun mbuo duqv gorngv maaih qangx nor mbuo gunv muangx fai haaix zanc duqv kungx haaix zanc nor mbuo koi muangx nor ninh tengx duqv camv nyei oc. Naaiv yie ganh yaac duqv hoqc hiuv camv nyei yiem naaic. Mbuo zoux jienv mingh mbuo yaac hoqc hiuv jienv mingh. Nor mbuo yaac duqv orn hnyouv camv nyei. Nor maaih nyungc baav mbuo mangc mv zaaic, hnamv maiv zaaic nor, ninh mbuo porv mengh tengx duqv mbuo camv nyei oc. Naaiv zoux fin-saeng nyei mienh fai zoux bieiv nyei mienh yaac tengx duqv nyei oc. Fin-saeng ninh gorngv taux ndau wuov sou oc, sou deix mbuo faan deix nyei sou, dongh buonv sou, buonv sou nor a'hneiv bun nyei oc. Ndau wuov ziex dauh fin-saeng fai jiu-baang bieiv fai mv zeiz jiu-baang bieiv, haaix dauh dongh mbienc duqv doqc Janx-Taiv nzaangc yaac maaih benx mienh waac, maaih i nyungc. Liuz naaiv maaih ndau wuov Siang-nzaangc benx mienh waac, yie mbuo maaih i nyungc nzaangc, i nyungc nzaangc, buonv sou maaih i nyungc nzaangc. Mv baac naaiv a'hneiv bun nyei oc, a'hneiv bun taux ndau wuov fin-saeng mbuo haaix dauh oix dorh mingh longc yiem wuov jiu-baang fai nongc mbuo ganh mbuo a'hneiv bun nyei. Mv baac tov yietc nyungc hnangv dongh mbuo ndau wuov naaiv se benx ndau wuov, mv zeiz daan mbuo ganh mienh fingx benx Janx haaix norm guoqv yaac zeiz dongh mv buonv sou nor ndau wuov ninh mbuo gorngv, gunv binc meih longc dorh njaaux haaix dauh yaac longc, meih mv longc mingh zoux bun yietc buonv sou mingh maaic. Weic zuqc mbuo mv zeiz zoux saeng-eix, mv zeiz daaih mingh nziex mbungh jienv gorngv mienh haaix dauh mingh zoux benx sou daaih nor daaih mingh hietv jienv wuov poux fai maaic bun dieh dauh nyungc. Nor se mv maaic. Haaix dauh longc nor se a'hneiv bun. Ninh nor se meih gauh longc hnangv, meih aengx bun dieh dauh yaac duqv nyei lorqc. Mv baac naaiv mv zungv gorngv zoux sou daaih maaic zinh nyaanh lorz zinh nyaanh wuov nyungc. Weic zuqc ninh nyei mbaeqc nor se bun wuov, baeqc baeqc bun taux jiu-baang nyei mienh, ninh wuov jiu-baang nyei fin-saeng nyungc laac. Hnangv nor se jiu tong deix cuotv liuz gorngv mbuo oix zuqc cuotv nyaanh daaih mingh copy fai, hnangv nor nor mbuo haih hnangv naaiv nor, mv baac gorngv taux mv zeiz zoux mingh maaic oc. Hnangv naaiv nor se jiu tong bun mbuo hiuv. Hnangv nor nor wuov, Fu'on fin-saeng aac, gorngv cingv fai guaan deix mienh muoz haih bieqc daaih muangx oc, porv mengh Ging-Sou longx haic oc. Hnangv naaiv nor bun ninh mbuo bieqc daaih muangx, guaan deix fai gorngv deix orn hnyouv mienh muoz oc. Nduov gorngv taux porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc, yie ganh duqv gorngv jienv mingh, yie haiz tengx ceix mbuo nyei sienx fim oc. Hnangv naaic naaiv, guaan fai cingv fai yaac tov yietc zungv mienh muoz-doic oc, mbuo gunv lorz qangx lorz ziangh hoc daaih muangx Ging-Sou oc. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh lorqc, dongh jiex daaih maaih camv dauh nyei oc. Yie buatc za'gengh gorngv zanc-zanc lorz qangx lorz ziangh hoc daaih muangx naaiv, gengh longx haic nyei oc. Bun mbuo njaaux taux mbuo sienx fim nyei jauv, mbuo haih bingx hnyouv Tin-Hungh se mbuo zuqc hiuv Ging-Sou camv oc. Hiuv Ging-Sou camv mbuo ganh nyei maengc yaac haih gorngv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz mbuo yiem norm seix zaangc mbuo yangh duqv horpc, mbuo haih zoux duqv horpc, mbuo yaac buatc Ziouv ceix fuqv mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic gengh longx haic oc. Se hnangv Ging-Sou gorngv mbuo zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv, lorz tin-dorngh ndaangc oc. Hnangv naaic se bun mbuo gorngv mv dungx piatv yietc buonv yietc zaang oc, mv dungx piatv yietc muonz oc. Gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic gengh longc jienv haic nyei oc. Mbuo gengh muangx haih gaux lorqc. Daaih hnangv gorngv nor mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo yaac hnamv Ging-Sou, mbuo hnamv Ging-Sou mbuo yaac oix muangx oc. Hnangv naaic tov mienh muoz-doic yaac zeiz cingv fai guaan fai oc, se gorngv zanc-zanc lorz qangx daaih muangx Ging-Sou. Ok, hnangv naaic nor gunv bieqc daaih muangx oc. Mienh muoz, mv zeiz muangx yiem aqv dienx taaih, Iu-Mienh dienx taaih yiem wuov Facebook Live hnangv, mv baac muangx wuov porv mengh Ging-Sou oc. Weic zuqc lengc jeiv nyei hnangv a'jangc yietc zungv fin-saeng gorngv nor, gengh maaih eix leiz longx haic oc. Muangx se gorngv haaix dauh qiemx zuqc sou dorh mingh njaaux yaac jiu tong daaih lorz Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. Hnangv naaic nor oix jiu tong daaih, liuz mbuo haih jiu tong duqv mbuox oc, bun meih mbuo lorz daaih bun meih mbuo oc. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo nyei gong-bou a'jangc se naaiv se duqv hiuv deix naaiv deix fin-saeng yaac aengx duqv hiuv deix gorngv taux gong nyei jauv oc. Hnangv naaic nor porv mengh Ging-Sou nyei jauv, mv baac mbuo aengx daaih taux lengc jeiv nyei ih muonz mbuo nyei mbaeqc, ih muonz daaih buangh mienh muoz yiem naaiv dienx taaih se oix jiu tong deix wuic bun mienh muoz oc. Gorx-kaeqv. Zeiz nyei, lengc jeiv nor yiem naaiv Taiv deic nyei mienh, yiem naaiv Taiv deic nyei mienh. Se jangx mbuo aengx borqv jienv mingh nor, yie buatc ndau wuov dauh baav ndau wuov gorngv, haiz gorngv maiv haiz qiex nor. Dauh gorngv haiz qiex nor, se gorngv haiz qiex, hnamv daaih camv dauh zaqc haiz qiex nyei lorqc. Ndau wuov dorh liuz lakv ninh gorngv ninh muangx yiem wuov ndaaih nor. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Haaix dauh mv haiz qiex fai nor, benx zuqc mbuo ganh nyei ndau wuov phone beiv oc, hnangv deix dieh dauh mv haiz qiex. Wuov haiz wuov ชมพูนุช gorngv gorx-kaeqv nyei qiex se ba'laqc faix haic nor, ganh dauh nyei nor, haiz ok nyei nor, mv baac gorx-kaeqv nyei haiz faix deix nor, hnangv naaic nor wuov ชมพูนุช ninh borqv daaih. Ok. Hnangv naaiv mienh muoz, lengc jeiv nyei hnangv a'jangc zuqc jiu tong gorngv nor, orqc, lengc jeiv nyei daaih ih muonz jiu tong nyei mbaeqc se oix jiu tong wuic nyei gong bun taux mienh muoz duqv hiuv deix oc. Lengc jeiv nyei yiem naaiv orqc, 9 hlaax orqc, 9 hlaax yiem naaiv Taiv deic oix maaih yietc norm wuic orqc. Naaiv norm wuic mbuo longc gorngv Iu-Mienh dienx taaih nyei wuic orqc. Liuz aeqv, oix maaih camv dauh fin-saeng nyei daaih caux jienv orqc, njaaux yiem naaiv norm wuic. Maaih lengc jeiv nyei maaih nyutc sin fin-saeng orqc, nyutc sin fin-saeng mbuo i hmuangv yiem Meiv Guoqv daaih orqc, caux jienv daaih njaaux. Liuz aeqv, aengx maaih Janx-Zei bung nyei fin-saeng haac gorx-kaeqv maaih mbu'ziex laanh nor? Janx-Zei fin-saeng maaih ndau wuov Yunh Hiaang fin-saeng, aengx caux jienv ndau wuov Wuonh Nziou fin-saeng, aengx caux deix ndau wuov Baac Nzung Mienh wuov, Wuonh Fioux nor fai se Wuonh Fioux caux ninh sieqv dorn. Liuz nor aengx maaih deix ndau wuov haiz gorngv maaih i buo doix caux jienv daaih nor, naaiv se mbenc jienv nyei, mbenc jienv nyei, mbenc cie la'haaix, mbenc dorngx la'haaix bun ninh mbuo daaih. Ninh mbuo bung, ninh mbuo a'hneiv daaih nziaauc jiu-baang yaac zeiz, daaih caux koi wuic yaac zeiz, ninh mbuo a'hneiv daaih nyei. Mbuo bung naaiv maaih fun-funx daaih naaiv maaih daaih 10 laanh mbe laah, 10 dauh mbe ninh mbuo daaih. Ninh mbuo daaih zoux, ndau wuov ninh mbuo daaih zoux deix zingh ginx, mbuo mienh muoz mbuo haih duqv muangx ndau wuov Janx-Zei Mienh nyei zingh ginx, dongh ninh mbuo buangh kouv naanc nyei jauv, ninh mbuo sienx Ziouv naaic, ninh mbuo deic-bung dongh maiv koi hnangv mbuo deic-bung koi nyei mienh wuov orqc. Ninh naaiv maaih ziex nyungc nyei jauv la'haaix, hnamv daaih maaih ziex nyungc dongh mbuo mv bung mv hiuv nyei, mv duqv haiz nyei fai ninh mbuo sienx Ziouv ndongc haaix kouv, ndongc haaix nyei hietc hnyouv fai njiec qaqv fu-sux Ziouv nyei jauv la'haaix, zoux bun ninh mbuo jiu-baang henv. Mv deix naaic mbuo duqv muangx ninh mbuo zingh ginx lorqc, orn mbuo hiuv. Hnangv nor mienh muoz mbenc jienv oc, maiv dungx piatv oc, weic zuqc yiem naaiv deix orqc, naaiv dienx taaih, Iu-Mienh dienx taaih nyei wuic orqc, maaih fin-saeng yiem Meiv Guoqv daaih caux jienv njaaux, yaac maaih Janx-Zei nyei fin-saeng orqc, 10 dauh nyei dorngx orqc, daaih caux jienv bieqc wuic yiem buo norm dorngx liuz aeqv, fih hnangv nyei aengx maaih mbuo mv deix biei dauh oc, maaih orqc, Kaeqv Fuqv fin-saeng, yie Lai Jiem orqc, caux jienv Jiem En fin-saeng, caux jienv Fuqv Orn fin-saeng orqc, aengx maaih dauh baav yiem naaiv Taiv deic nyei, tengx jienv gong nyei mienh orqc, oix cuotv mingh buangh mbuo mienh muoz yiem buo norm dorngx orqc. Lengc jeiv nyei gorqv-kaeqv yiem naaiv norm wuic mbuo mbenc yiem buo norm dorngx orqc, yiem saeng-2 jiez gorn mingh taux saeng-10 nor orqc, gorqv-kaeqv. Nor mbuo daaih nzunc se mbuo weic zuqc mbuo oix cingv, ih zanc yie bungx fangx cuotv naaiv se gorngv cingv oix fiev benx janx-nzaangc laah, ขอเรียนเชิญร่วมค่าย Iu-Mienh dienx taaih orqc. Se maaih yiem zuqc laah, yiem zuqc caux norm dorngx nyei, yiem zuqc mbuo gorngv taux Korng Laan ndaangc maah orqc. Korng Laan nyei, Korng Laan yiem ndau wuov 2 hlaax, mv zeiz 2 hlaax, saeng-2, saeng-3, 9 hlaax, 9 hlaax saeng-2 saeng-3, 2022 naaiv yiem Korng Laan jiu-baang oc, yiem Korng Laan jiu-baang. Liuz naaiv maaih jiu-baang dongh mbuo oix jiu tong laah. Mbuo oix jiu tong nyei jiu-baang naaiv maaih ndau wuov Korng Laan jiu-baang oc, mienh muoz nyei Korng Laan jiu-baang. Yaac aengx caux Baang Maiv Naau jiu-baang, yaac aengx caux Sakc Ngaam jiu-baang กลุ่ม 1, กลุ่ม 1 caux กลุ่ม 4 fai? กลุ่ม 1 caux กลุ่ม 4 oc, maaih i norm กลุ่ม orqc, Sakc Ngaam haic. Aengx caux ndau wuov Janx-Kaeqv jiu-baang oc, hiuv duqv maaih Janx-Kaeqv jiu-baang. Nor ndau wuov Muangx Fuqv mbuo, Muangx Fuqv caux ndau wuov Cingx Tienh, heuc ndau wuov ninh mbuo heuc duqv ga'naaiv norm bei, yie la'kuqv dien mingh, ninh mbuo yiem Janx-Kaeqv jiu-baang, mienh muoz yiem Janx-Kaeqv jiu-baang nor yietc zungv oix cingv ninh mbuo daaih laah. Jangx duqv นามสกุล naaiv ศรีประพจน์ nor. ศรีประพจน์ zeiz nyei, oix cingv ninh mbuo daaih caux jienv yie mbuo koi naaiv norm wuic yiem Korng Laan naaiv se maaih biei norm jiu-baang orqc. Biei biaa norm oc, gorngv taux mbuo mienh nyei maaih กลุ่ม Sakc Ngaam, Sakc Ngaam กลุ่ม 1. Hnangv nor mienh muoz mbuo mbenc jienv oc, jangx jienv orqc. Hnangv nor nor yiem naaiv deix i hnoi orqc, saeng-2 taux saeng-3, 9 hlaax 2022 naaiv orqc, mienh muoz fin-saeng mbuo yiem Meiv Guoqv guangc jienv ziangh hoc daaih liuz, yaac caux jienv yiem Janx-Zei Guoqv nyei fin-saeng yaac maaih camv nyei dongh ninh mbuo duqv daaih taux jienv. Hnangv nor mienh muoz mv dungx piatv oc. Yiem naaiv deix i hnoi tov mbuo lorz qangx mbenc jienv zuov jienv orqc, daaih caux jienv bieqc naaiv norm Iu-Mienh dienx taaih nyei wuic, weic buangh doic, weic jiu tong, weic juangc jienv ceng Tin-Hungh yaac aengx gauh longc jienv jiex se juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac hnangv nor njaaux mbuo liuz, mbuo aengx maaih zingh ginx nyei waac oc. Aengx maaih zingh ginx nyei waac yiem naaiv deix orqc, Janx-Zei nyei fin-saeng, Janx-Zei mienh nyei mienh muoz orqc, ninh mbuo oix maaih daaih taan zingh ginx waac liuz aengx lengc jeiv nyei hnangv jangx gorqv-kaeqv gorngv nor maaih baaux nzung nyei mienh orqc, dongh mbuo duqv buatc dongh ninh mbuo baaux nzung guanh yiem wuov, dongh gorqv-kaeqv zanc-zanc bungx cuotv yiem dienx taaih wuov orqc. Naaiv maaih yietc doix orqc, dongh i hmuangv ninh mbuo yaac duqv maaih qangx caux jienv bieqc wuic daaih liuz aengx maaih buonc juangc jienv orqc, baaux nzung, baaux lengc jeiv nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor, Korng Laan jiu-baang mbenc jienv oc, Baang Maiv Naau jiu-baang, Sakc Ngaam orqc, กลุ่ม 1 กลุ่ม 4 caux jienv orqc, โบสถ์จีน yiem naaiv Korng Laan bung se jiu-baang zoqc deix nyei gorqv-kaeqv orqc. Hnangv naaiv nor, mv nangc camv. Hnangv naaiv nor dangh mbuo aengx yiem naaic gorqv-kaeqv nor, yiem saeng-2 saeng-3 mbuo yiem naaic orqc, yiem ndiev Korng Laan ziangx liuz, mbuo aengx cuotv jauv jiex taux Mungv Naan. Hnangv naaiv nor mbuo faaux taux Mungv Naan oc, faaux taux Mungv Naan se yiem Mungv Naan naaiv orqc maaih saeng-6, saeng-cietv oc, saeng-luoqc saeng-cietv, fih hnangv nyei 9 hlaax กันยายน 2022. Mungv naaiv naaiv mbuo yiem wuov Wang Paic jiu-baang oc. Orqc, laengz jeiv nyei mbuo laengz zingh orqc, wuov Wang Paic jiu-baang caux ninh mbuo fin-saeng caux jienv ninh mbuo nyei jiu-baang nyei mienh gox duqv caangh laangh jiu tong liuz, tov yiem wuov Wang Paic jiu-baang hnangv nor ninh mbuo yaac a'hneiv nyei orqc bun longc wuov Wang Paic jiu-baang. Hnangv nor yiem mungv naaiv bung oc, saeng-luoqc taux saeng-cietv orqc, liuz aeqv, yaac maaih jiu-baang camv nyei hnangv nor nor, bun Jiem En Saeng aac, buatc deix haaix norm jiu-baang, deix guaan deix ninh mbuo oc. O, hnangv naaic nor, ndau wuov mienh muoz mv dungx la'kuqv orqc. Ndau wuov maaih naaiv ngiuv jiu-baang se gorngv meih mbuo yiem naaic fatv orqc, m'bung nor mbuo tov cingv fai tov guaan orqc, meih mbuo daaih bieqc wuic orqc, yiem Hueiv Lih yaac fih hnangv nyei orqc, maaih mbuo Iu-Mienh orqc, camv dauh nyei yiem naaic nor, aengx caux Hueiv Ndau Pi jiu-baang orqc, da'luangc orqc, hnamv daaih da'luangc wuov zanc mbuo mingh dienx taaih mingh jiex orqc, ninh nor maaih ziex dauh mienh muoz orqc, da'baav yiem Zingh Maaiz mv baac buangh ninh mbuo nyei nor, gorngv mbuo nzuonx biauv nor mv deix caamx nor gunv bieqc mv norm wuic, hnamv daaih maaih ziangh hoc mbuo haih duqv jiu tong. Hnangv naaic maaih camv norm nyei naaiv bun deix ganh dauh aengx guaan deix fai? Fu'on fin-saeng aac, Fu'on fin-saeng duqv buatc nyei fai? Orqc, yie duqv hiuv duqv yie mv bung hnangv oc. Aengx hnangv nor dangv taux Zingh Haiv wuov fin-saeng maiv maanc guaan oc. Nor bun Jiem En fin-saeng. Hnangv naaic naaiv Naamh Luqv, maaih Naamh Luqv nor laeh caux Sanx เจริญ oc, norm wuic se hnangv naaiv mbuo Iu-Mienh orqc, se gorngv mbuo hiuv gorngv mbuo benx mbuo Iu-Mienh naaiv gunv daaih aqv orqc, mv dungx hnamv hnangv camv. Gorngv mbuo hiuv gorngv benx Iu-Mienh liuz, ndau wuov oix qangx buangh mbuo dienx taaih fai ni maaih haaix nyungc dongh meih mbuo buatc oix bun mbuo Iu-Mienh nyei gong nqoi hnyangx jangv mingh wuov ndaangc, maaih qangx caux jienv daaih buangh doic jiu tong orqc, laanh tengx laanh, laanh ceix laanh weic bun mbuo mienh nyei gong. Namv Paan oc, mienh muoz aac, Namv Paan jiu-baang caux Namh Giv orqc, Namh Baengv laangz yaac fih hnangv, Namh Lakv Daiv orqc, Baang Bukv, aengx caux Wang Paic, Baang Pikv, Hueix Gorqv orqc, aengx caux Hueix Yienx, Namh Gorqv. Ov, mungv naaiv za'gengh camv haic orqc, gorngv mv nzoih lorqc. Naaiv se dongh mbuo faaux nyei mbuox nor naaiv, mv baac aengx maaih dongh mbuo hnamv mv zaic nor, gunv tongx fienx. Se gorngv meih mbuo yiem naaiv haiz liuz nor, mbuo gunv tongx fienx oc. Mienh muoz-doic tongx fienx dongh dauh baav mv duqv bieqc daaih muangx fai ni nor, mbuo hiuv nor mbuo gunv mbuox doic. Haih mingh duqv nor caux jienv lomh nzoih a'hneiv caux jienv buangh doic yiem mungv naaiv jiu-baang orqc, วันที่ 7 taux 6 taux 7 orqc. Hnangv naaiv mienh muoz mv dungx la'kuqv oc, saeng-luoqc caux saeng-cietv oc, mbuo buangh doic yiem wuov mungv naaiv yiem Wang Paic jiu-baang. Liuz laengz jeiv nyei hnangv a'jang Jiem En fin-saeng gorngv nor, mbuo naaiv Iu-Mienh dienx taaih, Iu-Mienh nyei gong se Iu-Mienh dienx taaih, FBBC naaiv se mv zeiz gorngv hnamv gorngv, o, benx haaix norm guanh fai benx haaix norm องค์กร, mv baac benx Iu-Mienh yietc zungv Iu-Mienh sienx Tin-Hungh nyei gorn juangc jienv. Hnangv naaiv nor, mbuo koi naaiv wuic mbuo se mv bun nqoi gorngv, o, yiem haaix norm องค์กร fai yiem haaix norm สังกัด, mv baac mbuo yietc zungv benx Iu-Mienh, mbuo daaih buangh doic juangc jienv, orn hnyouv doic, jiu tong doic orqc. Hnangv naaiv nor laengz jeiv nyei mv gunv mbuo yiem สัมพันธ์ fai องค์กร Iu-Mienh fai สภา fai orqc, Baptist fai orqc, mbuo yietc zungv daaih buangh doic weic zuqc mbuo daaih juangc dauh Ziouv Yesu sienx hnangv. Hnangv naaiv nor jiu tong oc, mv gunv yiem naaiv orqc, yiem naaiv mungv naaiv bung orqc, maaih camv norm jiu-baang nyei, liuz maaih ziex norm jiu-baang doic ziangh Jiem En fin-saeng duqv gorngv cuotv nyei laengz jeiv yaac aengx jiu tong taux wuov orqc, yiem naaiv baac Zou fin-saeng orqc, dongh wuov benx mv bung nyei mungv naaiv bung องค์กร Iu-Mienh nyei bieiv orqc. Hnangv naaiv nor yaac guaan orqc, hnangv naaiv nor dorh jienv jiu-baang doic daaih oc, yiem สันเจริญ Namh Paan deix orqc, สันเจริญ Namh Paan deix jiu-baang gengh maaih mienh camv nyei orqc. Hnangv naaiv nor cingv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz caux jienv daaih wuic oc. Mbuo laengz jeiv nyei yiem Taiv deic nor mbuo hnamv daaih maaih เต็นท์ orqc, mbuo mbienc wuov deix maaih เต็นท์ nor mbuo dorh jienv เต็นท์, dorh jienv mbuo nyei เต็นท์ daaih orqc, dorh jienv เต็นท์ daaih corng jienv bueix orqc, weic zuqc hnamv daaih mbuo mienh daaih camv nor, yiem mienh nyei laangz nor, hitv nyei dorngx njiec, maaih deix njiec mv gaux mv baac mbuo mbenc jienv daaih orqc, mbenc jienv daaih oc. Hnangv naaiv nor buangh doic orqc, saeng-luoqc saeng-cietv oc. Mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc nor mbuo lungh ndorm zanc mbuo gunv nyanc liuz loz-aanx maaih maanc cuotv jauv daaih duqv nyei orqc. Hnangv naaiv nor gunv yiem คลองลาน fai yiem naaiv mungv naaiv orqc, fai yiem Zingh Haiv, weic zuqc daauh hnoi nor mbuo daaih gunv nyanc liuz loz-aanx liuz maaih maanc cuotv jauv daaih, daaih taux njiec mbuox liuz aeqv, mbuo nyei jiez gorn nyei gong se nyanc liuz lungh hmuangx hnaangx, manc-manc jiez gorn aqv. Zeiz nyei haaix gorx kaeqv? Zeiz nyei, mbuo nyanc daaih taux juangc jienv nyanc lungh muonz hnaangx orqc. Liuz nor, se gorngv dauh daaih nziouv deix yaac tengx jienv mbenc haic duqv nyei lorqc laah. Caux jienv gorngv waac la'haaix, jiu tong la'haaix. Mv zeiz gorngv daan bieqc wuov wuic hnangv nyei, yie hnamv daaih maaih camv dauh nyei. Mbuo mienh naaic yietv mingh taux wuic nor, nzengc nzengc nor, muangx Ging-Sou nor zungv daaih 50 buonc hnangv bei. Maaih 50 buonc hnyouv nor daaih oix mingh buangh mienh muoz gorngv waac gorngv gengh se haiz yie norm dorngx yie qangx naaic yie oix gorx laah. Mingh buangh mienh liuz nor gorngv caux waac, meih naaic yie naaic meih gorngv jiu tong weic zuqc meih yiem meih nyei laangz, meih yiem meih nyei ndeic, meih yiem meih nyei biauv mbuo mv nangc duqv buangh doic. Yietv koi wuic naaiv daaih mingh buangh doic naaiv daaih gorngv waac liuz nor mbuo nzunc baav nzuonx mingh zungv la'kuqv Ging-Sou nzengc mi'aqv, mv baac mienh muoz mv la'kuqv. Mv la'kuqv wuov dauh, mv la'kuqv wuov dauh, mv la'kuqv wuov dauh, ninh gorngv waac la'haaix orn hnyouv la'haaix, o, longx haic, laengz zingh haic. Naaiv yaac benx yietc norm qangx yaac benx Tin-Hungh nyei en laah, benx Tin-Hungh nyei en. Dongh mingh duqv buangh mienh muoz, mienh muoz nzunc baav naaic mv zeiz fin-saeng orn hnyouv. Mienh muoz meih orn hnyouv yie, yie orn hnyouv meih, dongh buangh doic wuov, za'gengh benx yietc norm kuv qangx longx haic. Hnangv yiem wuov Loz Ging-Sou, yiem wuov Singx Nzung Sou 136 wuov, 136 wuov, gorngv dongh hnyouv doic, buangh doic, gorngv waac jiu tong naaic za'gengh orn hnyouv. Ging-Sou za'gengh gorngv jienv naaic. Liuz nor mienh muoz gunv benx mingh oc, mingh buangh doic, buangh mbuo njaaux doic, buangh mbuo mienh muoz. Nziex dauh baav naaic mbuo lauh lauh mv mingh nor zungv mv hiuv mienh mi'aqv loh, mv hiuv duqv norm dauh mienh nyei norm laangz la'kuqv mi'aqv. Mbuo fingx mienh nor daaih zuqc jiu tong deix lorqc. Mienh zoqc haic, mienh oix zuqc mienh zoqc mienh jaaix, janx camv. Yietc zungv jaaix, yietc dauh dauh mienh jaaix yiem Tin-Hungh nyei zingh. Naaiv gorngv lengc jeiv nyei mv zeiz gorngv mbuo sienx nyei hnangv, mv baac heuc dongh mbuo dongh mv sienx wuov deix gorngv ninh mbuo oix daaih cingv ninh mbuo yuoqc jienv oc, yuoqc jienv doic caux jienv daaih, ok. A'hneiv gorx dongh mbuo daaih buangh mienh muoz zeiz dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv deix, yie mbuo a'hneiv zipv oc. Gengh deix nor za'gengh benx yie mbuo a'hneiv zipv weic zuqc yie mbuo za'gengh hnamv mbuo, yaac za'gengh oix bun meih mbuo daaih buangh yie mbuo, daaih zaah mangc, daaih hoqc mangc, daaih mangc gaax sienx Yesu mienh se hnangv haaix nor, weic haaix diuc mbuo mingh sienx Yesu, weic haaix diuc mbuo mingh kaux Yesu fai zaangc Yesu fai mingh zoux leiz-baaix ceng Ziouv Yesu naaic hnangv haaix nor, weic haaix diuc meih mbuo tiuv duqv ndongc naaic. Gorngv bieqc mingh hoqc mingh muangx mangc gaax oc. Mv nyungc jauv naaiv mbuo maiv haaix dauh aapv haaix dauh. Se gorngv meih za'gengh mingh, Tin-Hungh za'gengh haih bun meih buatc taux zien leiz fai buatc taux zien ndau wuov Tin-Hungh, zien Ziouv daaih nor, m'nziex meih haih zipv Ziouv. Yie mbuo za'gengh haih longx hnyouv haic, weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv daaih yie mbuo haih duqv bungx nqoi, haih maaih baengh orn njien-youh hnyouv la'haaix orqc. Naaiv yie mbuo oix bun mienh muoz hnangv yie mbuo nor nyei. Liuz nor, se gorngv yie mbuo buangh kouv nor, yie mbuo mv buangh bun mienh muoz buangh kouv lorqc. Yie mbuo buangh, yie mbuo haih gorngv, yie mbuo haih buangh hnyouv nyei, njien-youh nyei. Tin-Hungh za'gengh hnamv, Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mbuo, za'gengh njoux mbuo. Mbuo zuqc liuz mbuo za'gengh maaih zien orn-lorqc yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mv gorngv mbuo buangh kouv nyei fai butv baengc fai buangh haaix nyungc kouv nyei, mv baac zien-zien nyei gu'nyuoz mbuo mba'nziu naaic mbuo maaih zien orn-lorqc yiem jienv naaic, maiv haaix dauh nzaeng duqv, maiv haaix dauh zorqv cuotv duqv mbuo nyei maengc nyei naaiv. Haih longx hnyouv haic. Liuz nor bun mienh muoz dongh gaengh sienx deix gunv binc daaih oc. Yie mbuo a'hneiv haic. Yie mbuo gaengh hneiv haic. Naaiv yie yaac mbenc mbuo laah, mbuo yaac mbenc deix ndau wuov SD card orqc, ndau wuov dapv waac muangx wuov. Yie naaic gu'nyuoz naaic maaih Ging-Sou, yaac maaih ndau wuov nzung, yaac maaih dienx taaih nyei waac la'haaix. Nzung eix la'haaix orqc. Nzung eix yaac maaih nyei naaic, nor oix bun deix, oix bun deix bun mbuo dorh jienv nzuonx mingh muangx. Liuz nor ih zanc aengx lorz deix ndaaih. Ih hnoi caux ndau wuov ninh mbuo domh poux orqc, บริษัท wuov jiu tong gorngv nziex haih lorz deix ndau wuov ndaaih daaih bun dongh ninh mbuo gox deix wuov baan ninh mbuo bieqc duqv muangx ndaaih fai mv bun gorngv วิทยุ orqc. Naaiv a'hneiv bun oc, a'hneiv bun taux meih mbuo dorh jienv mingh muangx, muangx kuv fienx, muangx dienx taaih jauv la'haaix. Muangx mv deix i dauh fin-saeng njaaux naaiv lorqc, mv deix i dauh fin-saeng. Hnamv mv deix i dauh fin-saeng nor mingh, mv hnamv nor se mv nor mingh. Mv zeiz lorqc, hnamv yaac zuqc mingh, mv hnamv yaac zuqc mingh. Mv zeiz lorqc, hnangv naaiv gorngv, hnangv naaiv gorngv ninh mbuo mingh nyei, ninh mbuo mv mingh naaic gorngv eix leiz gorngv ninh mbuo maiv hnamv naaic, mv maaih haaix dauh maiv hnamv mienh aqv laah. Dauh dauh hnamv mienh oc. Hnangv nor ga'kengx nor mbuo aengx tiux jienv mingh oc. Yiem mungv naan i hnoi liuz orqc, saeng-luoqc saeng-cietv, Eix leiz mbuo nyei wuic se hnangv naaiv oc. Yiem norm-norm dorngx oc, mbuo jiez gorn lungh muonz zanc nyanc liuz lungh hmuangx saeng-luoqc wuov liuz, muonz mbuo yietc muonz mbuo jiez gorn wuic juangc jienv oc, buoqc zaangc ceng taaih Tin-Hungh muangx Ging-Sou nyei waac liuz, saeng-cietv oc, saeng-cietv se lungh ndorm zanc 1 hnoi taux hmuangx oc. Lungh ndorm zanc 1 hnoi, yietc hnoi taux hmuangx, saeng-cietv wuov hnoi taux nduoh norm fai hietc norm, nduoh norm nyei ziangh hoc oc, mbuo aengx juangc jienv zoux leiz-baaix. Hnangv naaiv bun cing gorngv maaih i muonz yietc hnoi oc, i muonz yietc hnoi nyei qangx nyei ziangh hoc dongh mbuo juangc jienv koi wuic yiem norm-norm dorngx yaac fih hnangv nyei oc. Mv gunv Korng-Laan oc, fai Mungv Naan oc, fai Zingh Haiv nyei ziangh hoc se daaih hnangv naaiv. Hnangv naaiv nor, aengx jiu tong deix nor mbuo aengx oix mingh ndaangc nor mbuo gorngv bormv jienv naaiv dangh mbuo mingh taux ndau wuov jiex, ndau wuov jiex Meiv Janv wuov, jiex Zingh Haiv wuov. Laaih hnangv nor maaih deix se gorngv nduov maaih sopc maaih fam mbouh hopv jienv daaih duqv nyei fai? O, maaih jai hopv jai, maaih fam mbouh hopv fam mbouh, maaih sopc mv dungx hopv oc. Dangh mbuox mbanv mbuov nyei hnangv, sopc nor hengx jienv daaih, hengx jienv daaih liuz, maaih jai hopv jienv daaih, dungx nor dungx hopv daaih yie mv haih daix oc. Gorngv jatv deix liuz mangc gaax mienh muoz mbuo mangc gaax, mbuo maaih hnyungv oc, dongh mbuo oix daaih juangc jienv daaih fongc horc yiem wuic oc. Mangc gaax maaih deix haaix nyungc mbuo oix hengx jienv daaih juangc jienv oc, yiem wuov wuic nyanc a'hneiv nyei oc, a'hneiv nyei zipv oc, hnangv naaic nor. Laaih yie hnamv daaih ndau wuov maaih haaix nyungc kuv nor, ndau wuov jangx taux dieh dauh nor, ndau wuov oix bun mienh seix ndau wuov nyei buonc oc. Longx haic lorqc, longx haic. Ndau wuov fam mbouh dueiv fai gu'maeqc lunx fai dongh maiv maaih gu'maeqc lunx longc hiuv loh. Se maaih ndaangc nor. O, jiex mienh fin-saeng gorngv nyanc ndaangc nor oc. Mungv Naan bun haaix mv ndaangc nzauh lorqc, Mungv Naan bun naaic za'gengh maaih ga'naaiv nyanc camv gauh. Laaih maaih i buatc maaih. Yie hnangv gorngv mv zeiz, oix zuqc ndau wuov jiu-baang mienh muoz zuqc mingh lorz ndaangc i ziex hnoi mv zeiz oc, gorngv nziaauc. Gorngv jatv deix, gorngv jatv deix. Ok. Hnangv naaiv nor mbuo aengx biu mingh taux Zingh Haiv oc. A'jang mbuo duqv yiem Mungv Naan yiem i hnoi oc, yiem Korng-Laan i muonz yietc hnoi, faaux Mungv Naan daaih i muonz yietc hnoi liuz nor mbuo aengx tiux mingh taux Zingh Haiv deix oc, yiem domh zuangx dorngx oc, wuov jiex Meiv Janv fai บ้านพักอาจารย์ oc, mbuo Iu-Mienh nyei domh zuangx dorngx wuov, yiem saeng-juov saeng-ziepc oc. Yiem naaiv maaih camv norm jiu-baang nyei oc. Hnangv naaiv nor aengx juix naaiv norm ziangh hoc bun Jiem En fin-saeng liuz dangv caux jienv wuov Fuqv Orn fin-saeng oc, guaan deix oc, fai cingv deix wuov deix jiu-baang oc. Naaiv ndau wuov Fuqv Orn daaih ninh mv nangc mbienc doqc mv bei, mbienc doqc nyei fai fin-saeng aac? Meih mbienc doqc nyei fai? Fuqv Orn fin-saeng ninh gorngv ninh nyei wuov deix wuov dorngx nor ninh jangx duqv nzengc mi'aqv. Hnangv nor bun Fuqv Orn fin-saeng guaan ndaangc, guaan wuov deix wuov duqv wuov dorngx. Hnangv nor nduov tov guaan oc yietc zungv mienh muoz-doic. Gorngv yiem naaiv Bang Korn jiu-baang oc, caux yiem Pa'langh jiu-baang, yiem Huei Gaeu jiu-baang, yiem Maiv Liem jiu-baang oc, aengx caux nduov Go Laqv Go Taan oc wuov, yiem ndau Maiv Yaau wuov oc, aengx caux nduov Huei Guaanh jiu-baang oc, se maaih juqv norm jiu-baang oc, se nduov guaan yietc zungv mienh muoz-doic yiem norm jiu-baang mingh wuic oc, yiem Maiv Janx nduov domh zuangx biauv nor wuov oc, se gorngv saeng-juov oc, nduov 9 hlaax oc, 9 taux 10 wuov, se gorngv mingh nduov, se gorngv, se guaan mienh muoz-doic taux naaic mingh oc, se mbuo mv nangc haaix maaih, ih hnyangx se benx da'yietv nzunc oc, benx da'yietv nzunc naaiv gengh benx gorngv longx haic nyei ziangh hoc naaiv. Se gong se yiem biauv mbuo yiem ndeic yiem mbong naaic gong camv haic nyei. Zoux mv haih ziangx, zoux mv haih nzengc oc. Mbuo gorngv zuqc kungx deix daaih mingh nor naaiv mv haih duqv mingh naaiv. Guangc jienv gong oc, yietc i hnoi hnangv naaiv mbuo gunv mingh buangh doic oc, gengh nduov camv bung nyei jiu-baang oc. Liuz naaiv maaih deix gorngv duqv muangx Ging-Sou yiem dienx taaih hnangv naaiv mv baac mv duqv buatc. Ih muonz duqv buatc deix hnangv mv baac ih muonz yaac qiex mv nangc yaauc oc, mv nangc kuh muangx lorqc. Hnangv naaiv mingh wuic oc, mingh wuic naaiv daaih qiex longx nzengc aqv lorqc. Taux naaic se mingh nduov norm wuic oc, nor mingh buangh doic gorngv orn hnyouv jaax lo haaix oc, tov Tin-Hungh dorh jauv yietc zungv mienh muoz-doic taux norm hnoi. Zuqc muangx wuov Fuqv Orn fin-saeng oc, dangh mbuo mingh nor, dangh nzuonx mingh nor mbuo domh fin-saeng zuqc zorqv zuiz oc. Naaiv cingv oc, cingv mbuo yiem Bangc Korng oc, yiem Pa'langh, yiem deix oc, da'luonx zuonv dongh wuov Fuqv Orn fin-saeng duqv goux mangc taux yiem wuov bieqc aqv, Fuqv Orn fin-saeng aqv, wuov yiem Meiv Lauv naaic haaix norm jiu-baang lauh, Meiv Lauv naaic? Nduov, nduov Maeqv Pongx jiu-baang oc, yie aengx nduov, tov zuiz, ndau wuov la'kuqv mingh aengx maaih norm nduov Maeqv Pongx Ndong Jaa Leun jiu-baang wuov oc, yiem ndau wuov Meiv Lauv wuov oc. Mbuo mienh muoz yiem naaic mba'camv nyei. Guaan tov yietc zungv mingh oc, tov yietc zungv mingh. Ok, nor Ziouv En Fin-Saeng aac, aengx jiu tong deix mangc gaax maaih norm jiu-baang. Fih hnangv nyei, se hnangv yietc gau nor mbuo hnamv daaih, ndau wuov mbuo maaih zien-zien mbuo maaih COVID daaih mv duqv koi wuic daaih i buo hnyangx aqv oc. Hnamv jangx taux mienh muoz camv nyei ninh, yie hnamv daaih naaiv benx qangx oc. Hnamv daaih COVID nyei jauv nor ninh ndau wuov daaih jienv njiec aqv oc. Liuz nor mbuo yaac mv gamh nziex. Naaiv mbuo gamh nziex nyei se mbuo mv duqv buangh doic naaic, mbuo gauh gamh nziex ih zanc naaiv oc, mv duqv gamh nziex COVID naaiv oc. Liuz naaiv laengz zingh Tin-Hungh naaiv maaih naaiv norm wuic naaiv mbuo manc-manc caux jienv daaih, maaih camv norm jiu-baang nyei oc. Hnamv daaih mbuo Iu-Mienh yiem ndau wuov Zingh Haaix mv baac camv nyei oc, hnangv I^maa^nu^en ni oc, Ni Kom, caux Paa Ndeuc oc, Lorh Sipv fai ni Lim Taan oc, Yi Le, Daa Kuan oc, caux Huei Cang Lorqc fai Meih Mbongv oc, se mienh camv nyei. Aengx caux wuov jiex Baac Lai Luangx oc, Hueix Namx Yen, Hueix Gauv mbuo, Bang Gornx mbuo deix yaac se jangx wuov, ndau wuov, Eix Fin-Saeng yaac duqv gorngv ziangx mi'aqv oc. Liuz naaiv se tov Tin-Hungh tengx meih mbuo haih mbenc duqv ziangh hoc buangh. Se yiem naaic wuic naaiv maaih camv nyungc nyei, mv nzunc wuic naaiv se mv hnangv yietc gau mbuo maaih domh mienh wuic oc. Naaiv se benx hnangv jangx lengc jeiv buangh ndau wuov benx dienx taaih nyei wuic, benx daauh nzunc nyei dienx taaih wuic. Liuz se gorngv mbuo mbenc daaih mingh duqv longx nyei, liuz mienh muoz buatc oix nyei, liuz naaiv hnangv haaix nor nor nqa'haav hingv aengx haih maaih da'nyeic da'faam fai hnangv naaic. Liuz nor, ndau wuov se naaiv mbuo daux gaux jienv mingh liuz naaiv, tov meih mbuo se gorngv haaix dauh dongh wuov oix buatc muangx dienx taaih liuz haiz ei maaih hnyouv oix caux dienx taaih jiu tong yaac tong fiev fienx yaac mv nangc mbienc fai ni, gorngv waac mv nangc mbienc nor, mingh naaiv oc, mingh naaiv wuic nor mbuo buangh liuz mbuox gorx-kaeqv fin-saeng fai mbuo dienx taaih yiem wuov ndaangc gingv oix mingh oix buatc mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih hnangv haaix, haaix nyungc dongh mbuo buatc mbuo Iu-Mienh qiemx za'gengh tengx duqv fai qiemx nor mbuo aengx gunv gorngv mbuox yie mbuo yietc zungv mbenc bung nyei mienh aengx dorh daaih caux jienv hnamv mangc gaax, haaix nyungc dongh haih dorh daaih njaaux fai haaix nyungc dorh daaih haih tengx duqv mbuo Iu-Mienh nor aengx manc-manc zorqv daaih mbenc daaih liuz naaiv taan cuotv yiem naaiv mbuo mienh dienx taaih naaiv se maaih ziex bung za'eix. Ih zanc mbuo maaih Facebook maaih ziex nyungc za'eix oc. Naaiv hnamv daaih juangc jienv zoux jienv nyei gong bung ndau dongh mbuo oix longc jienv naaiv hnamv daaih meih mbuo muangx nyei mienh nor tengx deix yie mbuo oc. Mbuo mingh wuic naaiv mbuo tengx mbuox deix yie mbuo zoux nyei mienh gorngv ei yie mbuo ndau wuov muangx hnangv nor fai ni oc, qiemx haaix nyungc fai ni hnangv nor yie mbuo bungx ndortv nyei dorngx nor mbuo gunv mbuox yie mbuo oc. Liuz naaiv yie mbuo mbenc wuic nyei mienh, dongh zoux dienx taaih nyei gong nyei mienh naaiv, a'hneiv zipv oc. Hemx yaac duqv nyei oc, haaix nyungc waac tov gorngv haaix joux waac gorngv daaih laengz zingh camv dauh nyei tengx yie oc. Ov, waac meih gorngv daaih mv zuqc naaiv mbuo mienh waac gunv tengx mbuox oc. Naaiv se yie hnamv daaih mbuo hoqc hiuv oc, mbuo hoqc hiuv mbuo yaac mv zeiz za'gengh za'gengh benx mbuo Iu-Mienh. Mbuo cuotv seix benx Iu-Mienh, maaih nziaamv 100% lorqc benx Iu-Mienh. Mv baac joux baav nyungc baav mbuo yaac hoqc hiuv. Hnangv naaic nor mbuo gunv a'hneiv nyei zipv, a'hneiv nyei hoqc hiuv. Liuz naaiv gunv bieqc daaih caux jienv koi wuic, caux jienv ceix, laanh ceix laanh, laanh mbuox laanh. Hnangv naaic, longx hnyouv nyei oc. Se gorngv waac longx haic, laengz zingh Sen oc. Se gorngv orn hnyouv yie mbuo yaac gorngv orn hnyouv mienh muoz mbuo. Nzunc baav yie mv baac hnamv nyei gorngv, zoux dienx taaih naaiv, cuotv dienx taaih cuotv waac naaiv, maiv mienh muangx naaiv, mbuo guon dienx taaih fai guon liuz dienx taaih naaiv mingh lorz ndeic zoux fai mingh gaeqv zaah fai jiex ga'cai, fai jiex ga'cai mingh gaeqv zaah fai lorz zaah zuangx fai zoux, yiem bung maaih zaah camv nyei. Guon dienx taaih fai zoux dienx taaih kouv nyei, mv baac maiv mienh muangx nor, maiv eix leiz, gorngv maiv lamh longc oc. Hnangv zinh ziang jiex en fin-saeng gorngv nor, oc, tov mienh muoz tengx jienv muangx, tengx jienv corngh, tengx jienv zorc, tengx jienv hnangv nor hemx zorc fai hnangv nor duqv nyei oc. Weic zuqc dienx taaih naaiv mv zeiz benx haaix dauh nyei, daaih benx mbuo ganh yietc zungv nyei oc. Mbuo ganh mbuo longc daaih se weic benx yietc norm qangx, benx yietc norm qongx, benx yietc diuh jauv, dongh haih dorh Ging-Sou fai dorh Tin-Hungh kuv fienx daaih taux mbuo nyei maengc, yaac daaih taux diex dauh nyei maengc, yaac bun mienh muoz dongh ninh mbuo mv gaengh duqv sienx Ziouv yaac maaih haaix zanc jangx taux, haaix zanc oix lorz muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx, ninh mbuo yaac haih mingh lorz norm dorngx fai nyungc oc. Benx yietc norm dorngx hiuv jienv naaiv, tengx jienv daux gaux weic, yaac tengx jienv zorc, tengx jienv longc, tengx jienv zunc jienv mingh oc. Hnangv nor se mienh muoz jangx lengc jeiv nyei oc, duqv hnamv jienv jangx jienv oc, yaac gorngv cuotv nyei wuov deix jiu-baang nziex norm baav jiu-baang dongh mv duqv gorngv mbuox cuotv fai Mv zeiz gorngv bungx ndortv mbuo oc, tov zuiz oc, tov zuiz se gorngv yie mbuo jangx mv taux bungx ndortv norm baav jiu-baang oc, gorngv mv zuqc mbuox nor tov zuiz liuz aqv. Maaih deix dongh mv duqv yiem haaix norm jiu-baang, yiem janx nyei jiu-baang, mbuo benx mienh, haiz mienh oix bieqc mingh caux jienv koi mienh nyei wuic oc, Iu-Mienh dienx taaih nyei wuic yaac daaih duqv nyei oc. Liuz aqv, lengc jeiv nyei mv gunv oc, jangx gorngv taux yiem Pa'yauv nyei oc, Pa'yauv nyei yaac daaih duqv nyei oc. Pa'yauv, Zingh Maix, Lambaang, Lamphun fai meih mbuo yiem haaix norm dorngx oc, yiem Taiv deic oix daaih oc, gunv daaih caux jienv bieqc wuic oc. Hnangv naaiv nor tov a'hneiv zipv mbuo guaan mbuo, mbuo yiem fatv mbienc haaix mingh haaix oc, yiem fatv korng laan wuov njiec korng laan, yiem fatv mungv naan daaih mungv naan oc, yiem fatv Zingh Haiv daaih Zingh Haiv oc. Hnangv naaiv nor yiem daaih oc, mbienc mbuo dongh yiem norm-norm dorngx nor, tov mbuo mbenc jienv oc, mbenc jienv daaih bieqc caux jienv oc, caux jienv bieqc wuic. Hnangv jangx ga'kaeqv mbuo gorngv nor, jiez gorn oc, maaih camv dauh fin-saeng nyei oc, dongh daaih naaiv maaih yietc sin fin-saeng, mbuo i hmuangv lengc jeiv yietc sin fin-saeng oc, yiem naaiv norm wuic daaih zunh doz oc. Hnangv naaiv nor liuz aengx maaih yiem Việt Nam nyei fin-saeng daaih 10 dauh nyei dorngx oc. Liuz aengx maaih jienv yie mbuo biei dauh fin-saeng oc, maaih Kaeqv Fuqv fin-saeng, Jiex En fin-saeng, Fuqv Orn fin-saeng caux jienv yie oc, yie mbuo mingh caux jienv buangh mbuo, caux jienv Saan Hiaang, mbuo FEBC nyei gong-mienh oc. Hnangv naaiv nor caux jienv mingh buangh mbuo mienh muoz, juangc jienv oc, koi wuic oc, jiu tong wuic aengx koi wuic. Hnangv naaiv mienh muoz yiem lengc jeiv nyei yiem da'yietv kang se oc, longc dangv mangc gaax haaix dauh jangx deix hnyouv nor aengx jiu tong, aengx tipv deix. Mv baac lengc jeiv nyei yiem naaiv norm qangx oc, hnangv nor mbuo aengx biu mingh gaax norm nyei wuic aengx jiu tong deix dien. Hnangv nor nor mienh muoz yiem, aengx biu taux dien norm wuic nor se gorngv, jangx mangc gorngv taux ndau wuov Lambaang Pa'yauv deix ndau wuov, maaih norm jiu-baang yiem ndau wuov Lambaang wuov, ndau wuov Manv Seng oc, norm Manv Seng mbuo jiu-baang fai norm maaih jiu-baang nyei lorqc, yiem naaic jiu-baang ninh mbuo mingh caux Janx zoux jiu-baang, mv baac ninh mbuo muangx mbuo dienx taaih, ninh mbuo gan dienx taaih, ninh mbuo yaac benx mbuo mienh. Ndau wuov maaih naaiv yienc dorc mbuo aengx caux jienv ninh mbuo mienh muoz, haiz gorngv caux jienv ndau wuov Manv Seng caux jienv ninh mbuo nyei mienh muoz yiem deix dorngx yiem deix laangz naaic, ndau Paax Jorh deix dorngx naaic, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo mv baac oix daaih haiz longx hnyouv haic, cingv oc, cingv a'hneiv zipv mbuo yietc zungv caux jienv daaih. Yaac laaih aengx caux ndau wuov Zingh Maix jiu-baang mbuo mv maaih mbuox yiem naaiv Zingh Maix jiu-baang Jomc En fin-saeng nyei naaiv, mbuo cingv ninh naaiv, ninh hnyouv nangc. A'hneiv cingv oc, Zingh Maix jiu-baang. Naaiv jangx mbuo gorngv oc, norm baav nor, norm baav nor njiec mbuo benx hnangv jangx gorngv Zingh Maix Pa'yauv oc, Pa'yauv nyei oc, Pa'yauv nyei nor mbuo hnamv daaih mangc gaax mbuo mv duqv nor gorngv mbuox, mv baac mbuo hnangv maiv maaih lomh yien bang pikv fai oc, wuov luomh jitc fai oc, mangc gaax mbuo haih daaih duqv nor, longx hnyouv haic oc, hnangv naaiv nor. Liuz hnamv jienv mbuo norm jiu-baang ndau wuov yiem Meiv Laa Noiv mv zeiz, tov zuiz ndau wuov, yiem ndau Meiv Janv daaih ndau อาจารย์ Nuqv-Pong ndau wuov, Meiv Yaauv, Meiv Yaauv jiu-baang oc, Meiv Yaauv jiu-baang yie zuqc caux ndau wuov, ninh mienh mbuox hingv อาจารย์ Nuqv-Pong aqv, Gauv Linh, Gauv Linh fin-saeng caux ninh nyei m'sieqv dorn oc. Ninh nor ninh mbuo i dauh yaac caux yie jiu tong, yie yaac tov heuc ninh mbuo jienv daaih, ninh mbuo a'hneiv daaih nyei oc. Nor cingv oc, cingv ninh mbuo i hmuangv, mbuo i hmuangv dorh jienv mbuo jiu-baang mienh muoz daaih. Ninh mbuo gorngv maaih camv laanh nyei yiem ninh mbuo norm laangz naaic, mv gaengh sienx Ziouv. Nor ninh mbuo dorh jienv daaih fai nor, mbuo zuqc ninh mbuo yiem naaic daaih mv go, yiem naaic daaih mv go. Nor a'hneiv oc, dongh jaax yie mbuo mv duqv njiec mbuo jiu-baang laangz. Tov zuiz. Wuov, naaiv wuonh zanc, wuonh zanc, wuonh zanc caux jienv ninh gorngv yie mv baac oix daaih nyei oc, oc, baac nzung, baac nzung guangc nor oc, wuonh zanc. Dongh ninh mbuo i hmuangv dongh wuov baac nzung oc, mbuo loc daaih bungx wuov, yie yaac oix mingh nyei, oix mingh jiu tong caux Kaeqv Fuqv fin-saeng oc, wuonh zanc aac. Ok, hnangv naaiv nor, mbuo aengx biu mingh oc, laengz jeiv laengz zingh oc, mienh muoz, mv gunv mbuo yiem Taiv deic nyei oc, yiem wuov Janx-Zei Guoqv nyei, Laauv deic nyei, dongh meih mbuo mv duqv haih daaih, haih maaih qangx daaih bieqc taux naaiv norm wuic yiem Taiv deic nyei wuic, mv baac bieqc daaih caux yie mbuo yiem naaiv buangh doic liuz aqv. Hnangv naaiv nor nzunc nor, oix biu mingh taux yietc norm wuic, oix jiu tong taux yietc norm wuic, dongh mbuo dauh dauh oix zuqc aengx jangx jienv oc, jangx jienv gunv yiem Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem norm-norm dorngx, yiem naaiv mbuo lungh ndiev oc, se gorngv mbuo benx Iu-Mienh sienx Yesu nyei mienh, mbuo aengx maaih yietc norm wuic oc, dongh mbuo oix juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh weic Ging-Sou waac oc. Hnangv nor mienh muoz yiem naaiv oc, saeng-luoqc oc, saeng-luoqc naaiv juov hlaax, saeng-luoqc se leiz-baaix luoqc naaiv oc. Juov hlaax betv hlaax oc, betv hlaax, njang hnoi, hnangv hnoi naaiv, njang hnoi, hnangv hnoi oc, hnangv hnoi se betv hlaax saeng-luoqc naaiv oc. hnangv hnoi hmuangx naaiv orqc. Yiem naaiv Taiv deic se, yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv daaih fih hnangv nyei oc. Mbuo hietc norm lungh muonz zanc orqc. Liuz yiem Meiv Guoqv bung nor benx juqv norm lungh ndorm zanc. Liuz hnangv nor mienh muoz, naaiv norm wuic se lengc jeiv nyei cuotv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, mbuo mv dungx bungx ndortv oc, mbuo mv dungx piatv oc. Liuz mbuo yaac oix zuqc mbuox jiu tong, mbuox mbuo yietc zungv jiu-baang doic maaih buonc maaih ziangh hoc lorz qangx bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv ih muonz orqc, yiem naaiv dongh wuov saeng-luoqc naaiv muonz naaiv. Lengc jeiv nyei mbuo oix longc naaiv muonz laengz zingh Tin-Hungh weic Ging-Sou waac. Mienh muoz, lengc jeiv nyei Ging-Sou waac orqc, dongh wuov mbuo duqv faan daaih, mbuo duqv juangc jienv doqc daaih lauh ndaauv aqv. Mv baac dongh mbuo mv gaengh duqv doqc benx qiex. Liuz aqv, yiem 10 hnyangx gu'nyuoz orqc, yiem 10 hnyangx gu'nyuoz dongh duqv longc ziangh hoc 12 hnyangx, 12 hnyangx. Naaiv yiem 12 hnyangx gu'nyuoz dongh oix zuqc longc ziangh hoc doqc ging, doqc aqc nyei, doqc maaih ziex nyungc gong aqc nyei ziangh hoc, longc ziangh hoc camv nyei yaac njiec buonv camv nyei yaac longc mienh camv nyei daaih tengx jienv dengv jienv naaiv norm gong. Hnangv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih zanc duqv zoux ziangx aqv, ih zanc duqv doqc ziangx aqv. Liuz ih zanc duqv siou an jienv thẻ aqv, siou an jienv memory aqv. Liuz yaac fih hnangv nyei yaac siou an jienv wuov website aqv, mbuo haih duqv muangx aqv. Yiem Tin Deic Douh doqc mingh taux Laauc Yaangh orqc, hnangv naaic nor, hnangv nor duqv doqc dorng nzengc aqv. Liuz aeqv, yiem naaiv leiz-baaix luoqc naaiv oc mienh muoz, 8 hlaax saeng-luoqc yiem njang hnoi hmuangx, hnangv hnoi hmuangx naaiv oc. Hnangv nor mbuo mv dungx piatv oc, mv dungx piatv, mv dungx la'kuqv bieqc daaih yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mbuo juangc jienv orqc, laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo duqv siou ziangx Ging-Sou waac. Laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo oix duqv Ging-Sou nyei waac daaih muangx aqv. Hnangv naaic nor tov mbuo mv dungx la'kuqv oc. Yiem naaiv mv muonz naaiv orqc, mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv hoc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh liuz aqv. Lengc jeiv nyei gorx-kaeqv mbuo yiem naaiv gu'nyuoz mbuo maaih deix haaix nyungc? Yiem naaiv gu'nyuoz nor, taux saeng-luoqc naaiv maaih camv nyungc nyei orqc. Za'gengh yie duqv buatc ndaangc naaiv laah, yie za'gengh buatc orn yie hnyouv, buatc ninh mbuo za'gengh, Tin-Hungh za'gengh dorh jauv ninh mbuo, bun cong-mengh ninh mbuo, bun qaqv ninh mbuo siou mv deix waac naaic maiv zeiz hungh hec. Doqc sou, doqc horpc, doqc duqv zuqc waac naaic, yaac aengx caux zaah nyei mienh maiv zeiz hungh hec, gengh aqc gorx. Mv baac ndau wuov dongh ninh mbuo zoux nyei mienh, ninh mbuo gorngv zoux gau nzunc mau nzengc, zoux gau haiz zungv gorngv haiz nyiemv haiz huix nyei nyungc. Mv baac zungv haiz guangc aqv, patv buoz zaux guangc aqv. Mv baac weic zuqc naaiv se hnamv weic zuqc hnamv taux dingh nyei dauh dongh ninh mbuo mv gaengh haih doqc sou, ninh fai m'zing mangc maiv buatc nyei mienh, fai nor ninh mbuo haih muangx, ninh mbuo gengh haih duqv muangx benx waac. Liuz nor, zoux ziangx nor za'gengh maaih ziex dauh fin-saeng ninh mbuo za'gengh laengz zingh orqc. Nor ninh mbuo yaac cuotv daaih naaiv maaih ndau wuov Janx-Zei nyei fin-saeng yaac daaih laengz zingh yiem naaiv, Meiv Guoqv yaac maaih, mbuo Taiv deic yaac maaih laengz zingh yiem naaiv. Maaih ziex norm zingh ginx, liuz nor maaih nzung la'haaix ziex nyungc daaih zoux eix jienv deix jauv mingh la'longx haic orqc. Yie nor, yie hnamv daaih maaih taux nor leiz-baaix luoqc nor, za'gengh benx yietc norm qangx, benx yietc norm dongh yie mbuo nyei cuotv dienx taaih naaiv meih mbuo mv nungx piatv. Meih mbuo mv horpc zuqc piatv loh. Weic zuqc Ging-Sou naaic benx mbuo nyei maengc, benx qiex naaic yie mbuo, ninh mbuo wuov deix zoux yie mv duqv zoux lorqc, yie mv duqv zoux. Liuz nor yie zungv nqa'haav hiuv hnangv, gengh buatc ninh mbuo zoux duqv yaauc gau orqc. Liuz nor mbuo duqv caux jienv houc, caux jienv ceng Tin-Hungh, caux jienv laengz zingh Tin-Hungh orqc, dongh norm gong benx ziangx mbuo nyei waac. Ih zanc naaiv Janx daaih dapv jienv yiem wuov điện thoại aqv. Se gorngv liuz nor meih mbuo haih, aengx maaih dauh ndau wuov heuc Zanc Jiem, Fuqv Jiem Gorx ninh oix daaih mbuox gorngv hnangv haaix nor lorz duqv buatc longx nyungc. Aengx dongh norm qangx naaiv aengx mbuox nor, za'gengh piatv mv duqv mienh muoz, mv oix bun meih mbuo piatv. Meih mbuo piatv haaix muonz naaic piatv nyei, mv muonz naaiv za'gengh tov meih mbuo nungx piatv. Hnangv nor gunv yuoqc jienv oc, jangx jienv oc, mienh muoz, jangx jienv dongh la'kuqv liuz, jiu tong mbuo caux mbuo nyei jiu-baang doic, yuoqc mbuo jiu-baang doic yietc zungv bieqc daaih caux jienv hoc laengz zingh a'hneiv weic mbuo duqv Ging-Sou nyei waac siou ziangx. Lengc jeiv nyei hnangv Jiex Wen fin-saeng yaac duqv maaih buonc tengx siou se wuov goux wuov computer nyei jauv liuz aqv. Naaiv dauh Fuqv Orn fin-saeng yaac duqv maaih qangx duqv juangc jienv doqc. Zuqc naaic gaax Fuqv Orn, dangh bun qangx i dauh fin-saeng gorngv naaic gaax Fuqv Orn fin-saeng doqc nyei ziangh hoc hnangv nor aqc fai aqv? Doqc nyei ziangh hoc naaiv gengh aqc gorx orqc, nduov. Maaih deix youc ndaauv mbuo hnangv nor gorngv dingh haaix orqc, caux maaih deix naaic ninh haih gorngv dorngc nyei. Orqc, daaih aav dangh mbuo gorngv camv daaih yietc hnoi yietc hnoi yiem jienv gorngv naaic ninh gengh haih gorngv dorngc nyei orqc. Mbuo zueiz jienv ndau gorngv cuotv haih dorngc nyei. Mbuo aengx mangc jienv nzaangc m'zing aengx mv nangc njang la'haaix fai nanv daaih nzuih mbietc gorngv gorngv daaih louc daaih, gorngv gorngv daaih ninh mbuo muangx wuov deix naaic daaih kungx jatv hnangv lorqc. Daaih aav dangh mbuo ganh haih jatv mbuo ganh nyei orqc gengh. Gorngv oix siou deix m'deix daaih bun mienh muoz mangc naaiv gengh oix guv jatv, aav dangh yaac korv-lienh yaac oix guv jatv daaih. Haaix nyungc yaac maaih nzengc lorqc. Ninh mbuo mienh waac maaih deix ninh gengh aqc duqv gorngv nyei orqc. Mbuo mienh waac gengh aqc jiex, ziex fingx ninh gorngv ganh fingx waac naaic hungh hec gorngv nyei. Mbuo mienh waac naaiv gengh aqc gorngv orqc, aav dangh hungh hec hungh hec hnangv nor yaac mv hiuv hnangv ninh haaix nyungc maaih nzengc orqc naaiv. Gengh longc jienv haic nyei orqc. Mv baac yie mbuo yietc zungv gengh longc hnyouv longc qaqv nyei weic bun mbuo Iu-Mienh haih bieqc hnyouv Ging-Sou orqc, za'gengh longx haic nyei hnangv jangx fin-saeng gorngv la'haaix nor orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Jiex en fin-saeng wuov jangx duqv fai dongh wuov Fuqv Orn fin-saeng doqc dorngc, maaih yietc doqc doqc mingh doqc daaih, ndongc haaix doqc yaac dorngc, ndongc haaix doqc. Fin-saeng jangx duqv yie la'kuqv. Ziex norm dorngx nyei lorqc, gengh doqc aqc nyei. Laengz zingh, gengh nzunc baav yietc hnoi naaic mbuo doqc hnamv jienv oix doqc taux yietc i buo zaang fai 10 zaang naaiv, nzunc baav taux yietc joux waac fai yietc douc waac naaiv doqc ndongc haaix mbietc yaac maiv mingh. Mbietc maiv mingh liuz mbuo doqc, mbuo doqc liuz mbietc jangx mv joux waac ninh gorngv maiv cuotv, gorngv dorngc gorngv dorngc liuz naaic maiv mingh aqv. Zuqc hnangv naaic dingh jienv naaic maiv mingh aqv. Naaiv gengh aqc nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh se gengh buatc camv dauh nyei oc. Hiuv mbuo muangx nor mbuo hiuv, meih mbuo mv hiuv lorqc weic zuqc mbuo hnangv jangx mbuo japv dongh wuov dorngc aqv. Mv baac se gorngv yie maaih buonc japv nor, yie japv muangx muangx naaic nangh kuv jatv nyei oc. Maaih siou jienv deix wuov domh dorngc wuov deix, yie wuov mbuoqv hnangv jangx gorngv nqa'haav nqa'haav nyei ndaangc zoux ziangx daaih bun mbuo muangx naaic kuv jatv nyei lorqc. Se hnangv daaih mbuo mangc wuov, mangc nangx fai mangc wuov zoux, daaih bun mbuo mangc ziangx mbuo buatc nzueic nyei liuz mv baac nqa'haav ziangx mbuo bun mangc dorng liuz nor oix mangc nqa'haav background wuov oc, nqa'haav wuov ninh mbuo hnangv nor zoux naaic mbuo kuv jatv nyei oc. Naaiv mv baac mbuo mienh naaiv Ging-Sou mv baac za'gengh hnangv naaic oc, diev dauh mv baac mbenc wuic tengx jienv gorngv tengx jienv zoux. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh se yaac gengh longx haic oc. Hnangv laai jienv fin-saeng gorngv taux, jienv fuqv fin-saeng gorngv oc, taux Ih^ka'cai fai oc, wuov Bienh Wuonh Fuqv Orn oc, fin-saeng. Naaiv mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou naaiv za'gengh naaiv benx haaix jangx benx da'yietv dongh mbuo maaih ndau wuov audio fai benx ndau wuov qiex cuotv daaih bun tengx duqv mienh camv nyei oc. Naaiv yie benx, yie ganh naaiv yie ganh yaac haiz laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc yie mv baac zuov jienv norm ndau wuov, norm qiex naaiv mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou daaih lauh. Weic haaix diuc? Weic zuqc yie hnamv hnamv taux hnangv naaiv nyungc za'eix dorh daaih longc se hnangv naaiv. Nzunc baav mbuo zaangv cie fai ni oc, mbuo mingh haaix mbuo maiv qangx za'gengh doqc Ging-Sou naaic, mbuo zorqv daaih koi oc, dapv jienv mbuo nyei cie fai haaix nyungc ลำโพง hnangv dienx taaih ih zanc maaih wuov dienx taaih wuov haih maaih USB dapv jienv oc. Mbuo dapv jienv liuz naaiv mbuo koi jienv mingh. Hnangv yie zaangv cie yiem Zingh Maix mingh Pa'nyauv oc, i norm ziangh hoc naaic yie muangx taux ndau wuov Matv^taai Sou naaic nor, muangx dorng yietc buonv Ging-Sou 28 zaang mi'aqv. Hnangv naaic nzunc baav mbuo mv maaih ziangh hoc zueiz jienv doqc, mv baac mbuo zaangv cie zoux gong mingh haaix naaic nor, mbuo mingh koi jienv muangx nor, mbuo zaangv cie i buo norm ziangh hoc nor, mbuo muangx Ging-Sou naaic duqv muangx duqv ziex buonv Ging-Sou mi'aqv oc. Hnangv naaic nor, naaiv benx nyungc za'eix dongh tengx mbuo hnangv jangx nzunc baav mbuo mv gengh zueiz jienv nyei mienh naaic, mienh mv zeiz dauh dauh za'gengh hnamv. Zueiz jienv doqc Ging-Sou naaic mienh, mbuo mienh naaiv mv hiuv, mv baac mv zeiz dauh dauh hnangv naaic doqc. Mv baac nzunc baav mbuo zaangv cie fai ni mbuo mingh haaix, zoux jienv ganh nyungc mv baac mbuo duqv muangx duqv qiex duqv haiz deix jauv nor mbuo duqv maaih qangx hnamv, tengx mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou camv, gengh longx haic oc. Naaiv yie ganh naaiv yie oix hnangv naaic yie hoqc waac hoqc Ging-Sou yaac dongh naaic benx nyungc za'eix dongh tengx duqv yie oc bieqc hnyouv Ging-Sou naaiv nor, oix ndau wuov yuoqc fai guaanx fai cingv bun mbuo yietc zungv bieqc daaih muangx naaiv liuz aengx dorh daaih longc. Oix hnamv daaih se gorngv mbuo dorh daaih longc nor, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, mbuo Iu-Mienh sienx Ziouv nyei mienh nor, ih hnamv daaih mv hnangv loz aqv. Se gorngv mbuo hiuv Ging-Sou, mbuo nyei maengc mv hnangv loz, jiu-baang yaac mv hnangv loz, oix zuqc goiv yienc hiuv weic zuqc Ging-Sou nyei waac. Naaiv se benx yietc nyungc buatc zien nyei oc. Hnamv daaih mbuo Iu-Mienh jorm hnyouv hnamv Ging-Sou nyei waac nor, Iu-Mienh nyei jiu-baang haih jangx, haih jangx yaac haih henv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ok, hnangv nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nor, jangx jienv oc, jangx jienv mbuo mbenc jienv oc. Hnangv naaiv nor yietc zungv dauh dauh mienh muoz dongh ih muonz mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv oc, caux jienv mbuo yiem naaiv duqv muangx deix yie mbuo jiu tong deix wuic nyei gong oc. Mv gunv yiem naaiv Taiv deic nyei wuic fai aengx njang hnangv hnoi hmuangx nyei, laengz zingh Tin-Hungh nyei yietc norm wuic orqc, mbuo yiem naaiv dienx taaih buangh doic. Yiem naaiv orqc, mv dauh youz ninh gorngv, wuonh zanc saeng, wuonh zanc youz ninh gorngv, O, naaic Jiem En fin-saeng niaa nor orqc. Ninh duqv buatc Jiem En fin-saeng ninh a'hneiv ninh fiev daaih. Liuz aengx maaih dauh Min Ndietc ninh gorngv, Fu Orn fin-saeng yiem haaix norm dorngx siaav? Yiem haaix? Yiem Bang Korn jiu-baang oc, yiem Zingh Haiv Taiv deic orqc. Yie mbuo mv deix biei laanh se yiem naaiv Taiv deic nzengc oc. Orqc, biei laanh se yiem Taiv deic nzengc. Liuz maaih dauh yiem Zingh Maix, maaih dauh Kei Fuqv fin-saeng yiem Sen Lorh, Jiem En fin-saeng yiem Zingh Maix orqc. Wuov Fu Orn fin-saeng yiem Zingh Haiv. Yie ih zanc nor, yie zinh ndaangc yiem Zingh Haiv, mv baac ih zanc yie yiem Mungv Naan orqc. Nor biei dauh biei norm saengv oc. Liuz zanc jienv naaiv dauh orqc, Tv Cai Sai Panh, ninh gorngv, O, muangx jienv nyei oc, laengz zingh oc. Orqc, muangx jienv duqv buangh doic caux yie mbuo yiem naaiv orqc. Hnangv naaiv nor liuz aeqv, aengx caux jienv naaiv dauh Ni Ca Nan orqc, hnangv naaiv ninh gorngv, สวัสดีค่ะ nor orqc. Hnangv nor laengz zingh, nor laengz zingh doic liuz lakv mbuo oc. Laengz zingh dauh dauh mienh muoz dongh meih mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv orqc, buangh doic yaac duqv jiu tong caux yie mbuo, muangx deix mbuo jiu tong wuic nyei jauv. Hnangv naaiv nor, hnamv daaih ih muonz nyei gong-bou nor, yie se mbuo se daaih buangh mienh muoz hnangv naaiv hnangv liuz, mv dungx la'kuqv oc, fih hnangv nyei njang hnoi hmuangx oc, njang hnoi hmuangx mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou laengz lengc jeiv nyei njang hnoi hmuangx nor mbuo maaih waac-naaic, dau waac-naaic. Hnangv naaiv nor mv dungx piatv oc, bieqc daaih orqc. Liuz lengc jeiv nyei mbuo oix maaih hnyouv waac-naaic mbenc jienv njang hnoi yietv bieqc รายการ nyei ziangh hoc nor, mborqv daaih an jienv orqc, naaic fin-saeng mbuo liuz, fin-saeng mbuo yaac mbenc jienv orqc, waac-dau daaih dau ziex norm dorngx nyei bun mbuo duqv juangc jienv muangx oc. Liuz hnangv a'jang gorngv nor, hnangv hnoi hmuangx mv dungx piatv oc, mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh weic Ging-Sou nyei waac orqc, hoqc mbuo duqv Ging-Sou nyei waac duqv doqc ziangx nyei aqv. Liuz fih hnangv nyei leiz-baaix hnoi, lungh muonz zanc mbuo yaac aengx nzuonx daaih buangh hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv. Norm leiz-baaix mbuo buangh maac nyei gorqv-kaeqv aqv, biei muonz borqv jienv oc. Laah ndau wuov, oix naaic dien meih, ndau wuov, Laauh Guoqv nyei mienh ninh mbuo yiem ndau leih ndau Meiv Janv go naaic ninh mbuo daaih duqv nyei fai? Se gorngv oix daaih, daaih duqv nyei oc, daaih duqv nyei oc. Yiem ndau, hnangv gorngv yiem naaic Laauh Guoqv daaih nor zungv gauh fatv deix, ndau wuov, yiem ndiev, ndau wuov Lamh Baangv mingh wuov deix mv bei orqc. Deix nyei, se gorngv yiem ndau gapv-jaaix ga'hlen hnangv Hueix Maa Kue deix nor se mv go orqc, Hueix Maa Kue, Longc Saan deix orqc, Longc Saan deix nor mv go orqc. Ban Maic deix yiem se yiem mv nangc go yiem naaic. Daaih duqv nyei oc, daaih duqv nyei. Se gorngv orqc maaih qangx duqv jiex daaih se a'hneiv nyei zipv orqc. Liuz aqv, lengc jeiv nyei bieqc naaiv norm wuic nor mbuo mv maaih ลงทะเบียน orqc, ga'kaeqv. Mv maaih ลงทะเบียน orqc, mv maaih ลงทะเบียน, mv baac zuqc longc norm sopc hnangv, faam mbouh hnangv. Gorngv jatv hnangv oc, gorngv jatv hnangv. Gunv binc daaih oc, gunv binc daaih oc. Hnamv daaih mv ngorc hnaangx lorqc, mv ngorc hnaangx, maaih hnaangx nyanc nyei oc. Kuv deix, camv deix, zoqc deix daaih lungh nzoih nyanc, lungh nzoih hopv oc. Liuz nor ndau wuov Laauh Guoqv nyei mienh muoz se gorngv oix daaih nor, daaih duqv nyei oc, daaih duqv nyei. Nor maaih dorngx bueix nyei lorqc, ndau domh zuangx dorngx mbuo daaih maaih dorngx bueix jangv nyei oc, bueix i muonz naaic. Hnangv gorngv daaih liuz aengx bueix muonz ninh caux jienv yiem yietc hnoi, liuz nor aengx bueix muonz liuz nor jiez sin daaih nor nzuonx duqv, mbuo haih nzuonx, hec deix nzuonx. Laauh Guoqv nor mbienc nyei oc, benx norm qangx mbuo oix daaih nziaauc Taiv deic fai bangc norm qangx daaih yaac duqv nyei. Nor haiz haiz oc, yie buatc weic zuqc yie laaic yie gorngv naaiv weic zuqc jiex yie buatc dauh baav nduqc mbuo yiem Laauh Guoqv mienh muangx jienv yie naaiv yaac maaih. Gorngv dauh Faam Jiem Saiv Jaax naaic mv baac yiem Laauh Guoqv saah. Zeiz nyei oc, yiem Hueix Maa Kue oc. Hueix Maa Kue oc, se gorngv oix daaih nor daaih maaih camv laanh jienv lorqc, yie buatc maaih camv laanh nyei. A'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv. Hnangv nor mv dauh dorc mbei oc, youc naaiv dorc mbei muoc daaih benx dorc นิชานันท์ ลี นิติโรจน์ naaiv ninh gorngv จะติดต่อสถานีได้ไหมคะ. ติดต่อ duqv nyei oc, ติดต่อ jiu tong daaih duqv nyei orqc, hnangv naaiv nor. Jiu tong daaih duqv nyei. Caux yie jiu tong yaac duqv nyei oc, caux yie jiu tong yaac duqv nyei. Jiu tong mingh gorqv-kaeqv fai jiu tong daaih lorz yie yaac duqv nyei oc, hnangv naaiv nor. Gorngv mv baac wuov nyei, wuov hnyouv lorqc, Facebook se Lai Jiem orqc, Lai Jiem Sai Paan nor, gorqv-kaeqv nyei Facebook nor heuc hnyouv nor, kaeqv Dangc Zanc Fei oc, Dangc Zanc Fei, tiuv nyei orqc. Naaiv benx nyei zien mbuox lorqc, nyei deix mienh mbuox mv baac maiv mienh hiuv oc. Haaix dauh hiuv duqv nyei mbuox nor za'gengh haih duqv zingh nyeic nyei oc. Deix hnoi yie daaih loz fu'jueiv mbuox aqv. Ih zanc naaiv yie haiz longx hnyouv lorqc, mingh taux buangh wuov gux mbuo ong mbuo maiv heix gorx-kaeqv nor, haiz longx hnyouv. Ok, hnangv nor gorx-kaeqv nor lengc jeiv nyei dangv setv mueiz orqc, mbuo tov jiem en fin-saeng orqc, dorh mbuo daux gaux yaac tov Tin-Hungh ganh dorh jienv lengc jeiv nyei wuic orqc, yiem naaiv Taiv deic nyei wuic, yiem saeng-nyeic taux saeng-ziepc orqc, yiem juov hlaax orqc, tov Tin-Hungh ganh dorh jauv mbuo jiex mingh jiex daaih maaih mienh muoz jiex mingh jiex daaih camv nyei. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh dorh jauv yaac goux beu dorh jienv lengc jeiv nyei yiem leiz-baaix luoqc wuov oc, saeng-luoqc orqc, leiz-baaix luoqc yaac doix zuqc saeng-luoqc wuov hnoi dongh hoc Ging-Sou nyei waac wuov. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh ceix ziepc fuqv bun yietc zungv gong-bou mbuo mbenc jienv juangc jienv orqc, liuc leiz nyei. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv orqc. Hnangv naaic nor setv mueiz aengx maaih hnyungv fai, jiem en fin-saeng, orn fin-saeng aac, aengx maaih deix hnyungv gorngv deix waac wuov bun mienh muoz fai oc? Jiem en fin-saeng maaih deix aengx gorngv fai oc? Meih gunv gorngv ndaangc maah. Wuov, ih muonz yie haiz qiex mv nangc mbuo muangx orqc naaiv. Aav dangh mbuo mingh buangh wuic wuov oc, mingh wuic naaiv, mingh wuic buangh doic. Naaiv maaih dauh heuc wuov ทวีชัย ชัยพันธ์ gorngv ninh yiem แม่ลาว บ้านห้วยอ้อ nor, meih hiuv nyei, ห้วยอ้อ laangz meih hiuv nyei. ห้วยอ้อ ห้วยอ้อ ดอนชัย mv zeiz haaix, zeiz fai, piex aqv. ห้วยอ้อ Mv zeiz oc, mv zeiz. Gorx-kaeqv aac, mv zeiz, mv zeiz แม่ลาว ผมอยู่ลาวครับ อยู่ห้วยอ้อ หลัง แม่ลาว tov zuiz oc, tov zuiz. Mv zeiz แม่ลาว Hnangv nor, yiem Laauv, Laauv deic. Gorngv leiz mv go se daaih oc, dauh ทวีชัย ชัยพันธ์ hei zipv, hei zipv. Hnangv nor, gorx-kaeqv maaih hnyungv fai setv mueiz? Setv mueiz nor se naaiv norm wuic nor yie mbuo jiez gorn yiem wuov juov hlaax saeng-nyeic mingh taux saeng-ziepc oc. Naaiv yie mbuo saeng-nyeic saeng-faam yie mbuo yiem โครงลาน, liuz naaiv aengx saeng-feix naaiv yie mbuo, saeng-hmz naaic yie mbuo faaux ม่องนาน, liuz naaiv aengx saeng-luoqc nor yiem naaic, liuz naaiv aengx saeng-luoqc jiez gorn, saeng-luoqc saeng-cietv yiem wuov วังไผ่ wuov oc. Liuz naaiv saeng-betv naaiv mbuo yie cie faaux taux jiex Zingh Haiv bieqc แม่จัน wuov, naaiv saeng-juov saeng-ziepc yiem wuov, naaiv se dorng jauv nor se wuov saeng-ziepc อุดร oc. Liuz nor cuotv liuz naaic yie mbuo aengx zuqc aengx dorh deix janx-zei mienh wuov deix nor ninh mbuo hnangv daaih mangc deix mungv la'haaix, mangc deix deic-bung la'haaix, mangc deix laangz la'haaix nor se dorh ninh mbuo mingh mbuo mienh laangz la'haaix, dorh ninh mbuo mingh Zingh Maix, liuz naaiv aengx dorh ninh mbuo njiec Sien Lorh se daaih nzuonx ninh mbuo nyei guoqv. Nor tov mienh muoz tengx jienv daux gaux weic oc. Naaiv nor jauv ndaauv nyei, yaac mv norm baengc yaac maaih camv nyei. Nor tov Tin-Hungh dorh jienv jauv mingh fu-sux Ziouv nyei jauv naaic za'gengh haih tong nyei, mv maaih haaix nyungc hoic, mv buangh zuqc haaix nyungc orqv nyei sic yiem domh jauv fai. Tov mienh muoz tengx jienv daux gaux. Ih hnamv daaih daux gaux nyei waac naaic za'gengh longc jienv haic. Tin-Hungh gengh goux longx yaac muangx mbuo daux gaux waac. Se laengz zingh oc. Nor se laengz zingh laah. Hnangv nor se yie gorngv nzengc mbuo naaiv lorqc. Mangc gaax dangh nqa'haav maaih deix haaix dauh tengx daux gaux fai jiem en fin-saeng. Gorx-kaeqv meih mv dungx nzauh oc. Wuov dorh liuz lakv naaiv gorngv nduqc norm sopc nor dangh dorh liuz lakv horpc jienv bun gorx-kaeqv nor. Nor mbuo juix norm ziangh hoc oc bun jiem en fin-saeng orqc daux gaux yaac tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz ih zanc ih muonz dongh duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv orqc. Hnangv naaic nor mbuo mienh muoz yiem wuov mbuo nyei dorngx orqc, yiem mbuo nyei biauv dongh muangx yiem naaiv 148 dauh orqc, nor mbuo lomh nzoih caux jienv daux gaux weic mbuo Iu-Mienh nyei gong orqc. Naaiv se Iu-Mienh dienx taaih nyei gong, naaiv yaac benx mbuo nyei gong. Yietc zungv naaiv maaih norm wuic ei jienv jangx mbuo gorngv daaih orqc, mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh tengx. Naaiv ih zanc mbuo Iu-Mienh se mv zeiz daan mbuo Janx-Taiv hnangv orqc, maaih Janx-Zei mienh muoz, maaih caux norm Meiv Guoqv orqc, Iu-Mienh daaih zorpc jienv. Hnamv daaih mbuo nyei mienh nyei gong haih nqoi hiaangx se ei mbuo daux gaux orqc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux juangc hnyouv, juangc fiem orqc, lomh nzoih daux gaux. Yie aengx nzieqc nzingc hnyouv mbuo lomh nzoih ginv zingh daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, meih se benx dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Yie mbuo taaih meih weic zuqc meih puix duqv yie mbuo taaih. Yie mbuo zaangc meih, yie mbuo ceng meih weic zuqc meih se benx yie mbuo nyei Ziouv, benx yie mbuo nyei Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo fu-sux. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih hiuv gorngv meih za'gengh hnamv haic yie mbuo. Mv zeiz yie mbuo hnamv meih, mv baac meih hnamv yie mbuo ndaangc. Ziouv aah, meih hnamv yie mbuo, bun Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv meih cing-nzengc nyei nziaamv weic nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, ken yie mbuo dauh dauh nzuonx daaih yangh horpc meih Ziouv nyei jauv, bun yie mbuo zieqv duqv meih nyei hnamv liuz, zieqv duqv hnangv haaix nor hnamv meih. Ih hnoi yie mbuo Iu-Mienh yiem dienx taaih duqv maaih qangx biux mengh cuotv taux Tin-Hungh nyei gong, aengx duqv juangc jienv jiu tong, juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim, weic biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem naaiv dienx taaih cuotv mingh bun mienh muoz-doic duqv muangx haiz. Ziouv aac, maaih camv nyungc gong dongh Ziouv bun njiec yie mbuo dauh dauh dongh hnamv Ziouv nyei mienh muoz duqv fu-sux yaac lengc jeiv nyei zoux, dongh yie mbuo duqv taan cuotv gorngv liuz nyei yietc zungv gong yiem dienx taaih, maiv gunv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih fai ni, yiem Facebook cuotv nyei dienx taaih fai ni, njaaux Ging-Sou fai ni, wuov maaih camv nyungc nyei dongh yiem zoux cuotv benx mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou siou nyei waac, ih zanc zoux ziangx daaih oix houc, oix laengz zingh Ziouv nyei yietc zungv gong. Ziouv aac, yie mbuo hiuv gorngv naaiv deix yietc zungv Ziouv nyei cing-nzengc gong. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh meih duqv longc yietc zungv mienh muoz camv norm guoqv, camv norm dorngx, camv norm jiu-baang duqv juangc jienv zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv. Yie mbuo za'gengh ceng meih, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv bun yietc zungv gong dongh yie mbuo hnamv jienv oix zoux nyei yiem naaiv, aengx wuov ndaangc hingv mingh taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc weic yie mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx nyei gong. Maaih ziex nyungc gong dongh Ziouv dongz mienh muoz-doic nyei hnyouv, camv dauh dongh nanv jienv Ziouv nyei gong, camv dauh dongh maaih hnyouv oix fu-sux meih, camv dauh dongh maiv gaengh duqv maaih qangx fu-sux Ziouv ganh mbenc ziangx. Weic naaiv Ziouv aac, yie mbuo jangx taux yietc zungv nyungc-nyungc gong dongh Tin-Hungh oix bun mbuo Iu-Mienh nqoi hiaangx ziangh biouv gitv, yaac oix bun mbuo Iu-Mienh nyei gong hnangv haaix nor mingh, hnangv haaix nor haih ceix laanh nyei sienx fim, se Ziouv ganh korv-lienh tengx dorh nyungc-nyungc haih doix jienv Ging-Sou nyei waac fai dauh dauh dongh maaih buonc fu-sux Tin-Hungh juangc jienv jorm hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong. Lengc jeiv yie mbuo jangx taux naaiv norm wuic, dongh yie mbuo gorngv ziangx liuz, yiem ndiev korng laanh jiez gorn aengx mingh mungv naanh taux setv mueiz yiem domh zuangx dorngx zingh haiv. Yaac tov Ziouv ganh korv-lienh yienx jauv dongh janx-zei mienh muoz fin-saeng ninh mbuo daaih bun Ziouv nyei fin-mienh ziux goux beu jienv ninh mbuo daaih bieqc cuotv maaih Ziouv nyei baengh orn, aengx caux ndau wuov Yuh Sinx fin-saeng i hmuangv ninh mbuo yiem Meiv Guoqv daaih tengx jienv taan Ging-Sou, Ziouv goux jienv ninh mbuo nyei ndau wuov cie ndaix, goux jienv ninh mbuo nyei ziangh hoc haih daaih duqv daaih caux jienv juangc jienv caux yie mbuo yiem dienx taaih zoux nyei gong mienh muoz nyei fin-saeng yaac juangc jienv mbenc naaiv kang gong. Ziouv aac, nyungc-nyungc yie mbuo tov fungx bun meih, yaac lengc jeiv jangx taux dongh maaih buonc dengv jienv naaiv kang gong bun ninh haih cuotv daaih maaih naaiv kang gong nyei camv dauh mienh muoz dongh hnamv Ziouv maaih buonc fongc horc bieqc daaih, maaih buonc dengv jienv naaiv kang gong, oix buatc Ziouv nyei gong nqoi hiaangx mingh naaiv, yie mbuo yaac laengz zingh. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc, yaac fih hnangv nyei ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh bieqc wuic nyei mienh za'gengh haih jorm hnyouv, haih eix orn laanh nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh ih muonz yie mbuo maaih camv nyungc nyei dongh yie mbuo duqv gorngv ziangx, yaac maaih camv nyungc nyei yie mbuo zuqc jouh kaux meih, yaac bangc meih Ziouv Tin-Hungh ganh tengx zoux gong yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv ih muonz dauh dauh dongh bieqc daaih muangx naaiv deix dienx taaih, bun ninh mbuo zuqc zipv meih Ziouv nyei fuqv buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun ninh mbuo bueix njormh hitv kuonx hnangv E^ti^o^bie nyei wuov dauh janx mingh zaangc Tin-Hungh yiem Ye^lu^saa^lem nzuonx nyei ziangh hoc, ninh mbuo a'hneiv njien-youh orn-lorqc doqc jienv Ziouv nyei Ging-Sou nzuonx, yaac yiem naaic ninh hiuv duqv taux ndau wuov Ziouv Yesu yaac duqv jiex wuom nyei leiz. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo fih hnangv nyei mv hiuv duqv haaix dauh dongh muangx naaiv deix dienx taaih dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh fai ni sienx Tin-Hungh mv baac siouc kouv fai ni buangh kouv hnyouv kouv ndau wuov nyei ziangh hoc, tov meih ganh muangx haiz ninh mbuo nyei hnyouv, caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac orn ninh mbuo hnyouv, tengx ninh mbuo haih duqv zipv meih nyei fuqv yaac haih bueix duqv njormh ih muonz aengx nyie daaih bangc Ziouv nyei qaqv, haih yietc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn caux ninh mbuo dongh yiem. Yie mbuo laengz zingh meih weic zuqc Tin-Hungh muangx haiz yie mbuo dauh dauh jouh meih nyei waac. Meih yaac oix dau yaac oix tengx yie mbuo dauh dauh zoux nyei gong aengx caux yie mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi. Yie mbuo hnangv naaiv lomh nzoih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh laaix oc, laengz zingh ndau wuov Jiex Wen fin-saeng, yaac aengx caux ndau wuov domh mienh mbuox yie la'kuqv naaiv, Fuqv Orn, Fuqv Orn, Fuqv Orn, gorngv laengz zingh oc, fih hnangv nyei laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh fin-saeng mbuo. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv yiem naaiv ih zanc cingx maaih 150 lengh dauh. Laengz zingh camv oc. Daux gaux weic jienv yie mbuo, yie mbuo daux gaux weic meih mbuo, laanh daux gaux weic laanh. Liuz nor mienh muoz doic yiem naaiv Taiv deic mv nungx la'kuqv oc, mbuo maaih buangh doic nyei hnoi, duqv buangh, tov mingh buangh doic yie mbuo, yie mbuo yaac hneiv zuov jienv buangh doic meih mbuo. Nor se Nzengc mbuo naaiv orqc laah, bye bye oc. Naaiv wuov maaih deix dauh baav dorc ninh gorngv, o, naaiv zoih dorc ninh maaih fan mbo nyei, dungx nzauh oc nor. Liuz naaiv Latte Ga'fae ninh yaac fiev deix dien jiu tong naaic gorngv, Dorn-Faix, lauh haic maiv buatc meih aqv. Yie cengx mengh feix orn nyei sieqv oc. ขอบคุณพระเจ้าให้เราได้เจอกันอีก O, heuc yie zoux Dorn-Faix naaiv za'gengh hiuv duqv nyei. Ninh heuc dauh lorqc, ninh heuc dauh, ninh heuc Jiem En fin-saeng fai Dorn-Faix. O, za'gengh nitv fatv haic lorqc, haaix dauh hiuv duqv yie Dorn-Faix nor gengh. O, hnangv nor. Cengx mengh, zeiz mienh muoz zeiz hiuv duqv yie faix yie zeiz oc, nor maiv hiuv norm mbuox oc. O, juangc laangz mienh nor bun cing ninh gorngv heuc yie cengx mengh oc, yie cengx mengh feix orn nyei sieqv. Dorn-Faix, dauh dorn-hlo caux Dorn-Faix, Dorn-Faix dingx laaih maiv dauh. Dingx laaih, ih zanc mv dauh mv dingx laaih lov nzuonx daaih. O, maaih, o, ฉายา naaic Dorn-Faix, เฉพาะ mbuo laangz hnangv orqc, maiv zeiz gorngv haaix dauh faix nyei yiem wuov nor hiuv orqc. O, nor bun cing gorngv gengh zuqc yiem wuov nor laengz zingh oc, laengz zingh oc. Naaiv wuov Pong Nyaam yaac duqv bieqc naaiv daaih jiu tong buangh doic orqc, นี่เริ่มต้นใหม่ orqc, hnangv naaic nor. Ndau wuov เฉพาะ ninh mbuo maiv sopc naaic, ninh gorngv maiv sopc. Wuov heuc, ga'deix heuc aqv gorx mingh mbatc dauh mbiauz daaih zouv mbiauz nqorngv bun gorqv-kaeqv nyanc. ชมพูนุช nyei m'jangc dorn ninh mbatc mbiauz gengh haic hnangv naaic. Mbatc mbiauz daaih, ชมพูนุช naaic heuc wuov m'jangc dorn mbatc mbiauz daaih dapv jienv duqv yien oc. Maiv sopc maiv nyungc nyanc mbiauz. Hnangv nor se nzengc mbuo naaiv oc, yie mbuo gorngv zinh ziangh gorngv nqa'haav nor gorngv mingh gorngv daaih aengx gorngv ndaauv jienv mingh tov zuiz mienh muoz mbuo. Nor se mbuo nzengc mbuo naaiv oc laah. Nor, baengh orn oc, baengh orn oc, ceix fuqv yietc zungv mienh muoz.